aya namaganga, amakweri aya namaroro. Aira abanchwa baito chinchera ao ao, nonya para basire amarima, abande basira barase chinyomba chiabo, abande bakwera ase amaboko y'abanyagitari. Titwechanigwa namakweri aya, kero Yeso arache nasirigwe. Titwechanigwa namakweri aya, kero Yeso arache nasirigwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titwechanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke nabachenu. Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke nabachenu. Remereria Abaminto, remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Abaminto, remereria. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Amakweri abuchire ase ense yegakera rituko nigo tokorera mono Omonene nigo tokogosaba totinye amariga Amakweri abuchire ase ense yegakera rituko nigo tokorera mono Omonene nigo tokogosaba totinye amariga Tobe nogosemeria buna. Yesarache baria bakwete babokigwe Rituko erio amakweri nabugwe Tomenye igoro ase amakweri atare Tobe nogosemeria buna ekero Yesarache baria bakwete babokigwe Rituko erio amakweri nabugwe Tomenye igoro ase amakweri atabe. Gosaba tore bono, Omwancho Nyasae, bono twaikire chinsa chia bene tokorwa ase engendu ase omosomba oo omong'ina bochere abeire gagotimokera goika rituko ria rero. Bono ngochaka tore esafari yokomoira ase enka yaye ase aratimoke ase obotuko, goika mambia ekero oramobeke ase aratimokere goika ogocha kwao gwa kabere. Bono ekero akoimokiwa korwa gakobekwa ase egari, twasabire omorembe na obwanchani goika toike enka buya. Twasabe ase erieta riao Omomonokisi Omotoori oito. Amen. wa mtini, mti wenye kupendeza. Yesu aliuendea ili apate matunda, lakini mti wa mtini haukuwa na matunda. Wa mtini jifuzeni na mkawe na matunda. Wa mtini jifuzeni na mkawe na matunda. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale wote niwapendao, sitachoka kuwakemea. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale wote niwapendao, sitachoka kuwakemea. Pengine leo na sisi tumekuwa ni mtini, kanisani tunakuja kujionyesha kwa watu. Yesu akitutazama au ni matunda yetu, tumekufa kwa kiroho hata kama tunasali. Tumekufa kwa kiroho hata kama tunasali. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale wote niwapendao, sitachoka kuwakemea. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale wote niwapendao, sitachoka kuwakemea. Heri ungekuwa wewe hujaujua ukweli, kuliko kukaa bure kisa Yesu akuache. Siku ile arudipo kuchukua ngano safi, ni furaha iliyoje kwa wale wenye matunda, ni furaha iliyoje kwa wale wenye matunda. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale wote niwapendao, sitachoka kuwakemea. Uzaniaye umesimama, angalia usianguke. Kwa wale Omusafara nabo koba omonene, nabo kobekwa esanduku engiya. Abantu nabo bakoragera buya gwatindekwa n'amasikani. Ekerekenene naki obomotemo bore na Yesu. Kore moyo rose bw'amatemo na Yesu obobuya. Kore moyo rose bw'amatemo na Yesu obobuya. Omusafara nabo koba omonene, nabo kobekwa esanduku engiya. Abantu nabo bakoragera buya gwatindekwa n'amasikani. Ekerekenene naki obomotemo bore na Yesu. Kore moyo rose bw'amatemo na Yesu obobuya. Kore moyo rose bw'amatemo na Yesu obobuya. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Inte mwanyabanto nabo togokomanya buya goetera ase ebikoru biao bisiko. Nabo goseka buya gwatwaregania buya oromororo kanisa torikomocha. Ekerekenene naki obomote bwao bore na Yesu. Kera ensa temakogokia omonene. Kera ensa temakogokia omonene. Inte mwanyabanto nabo togokomanya buya goetera ase ebikoru biao bisiko. Nabo goseka buya gwatwaregania buya oromororo kanisa torikomocha. Ekerekenene naki obomote bwao bore na Yesu. Kera ensa temakogokia omonene. Kera ensa temakogokia omonene. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. Tuchaya ababino, ezeye twese n'abahetitore. Twerorera egeseye, ebyo niko bigoetana ebyesiro. Kirogo na chibeso cha ombosa, amarinda chisembe cha ombosa. Obogima Yesu tayo, obono bogima bosa. sababu ya zile mali ulizombariki. Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha. Nikimnyang'anya zile mali zote, nikimnyang'anya Ayubu atakuacha. Ndipo Bwana akaruhusu Ayubu ajaribiwe, ili apimwe imani yake aliyonayo kwa Mungu. Shetani akaondoka kuyapeleka mapigo nyumbani mwake Ayubu huzuni. Shetani akaondoka kuyapeleka mapigo nyumbani mwake Ayubu huzuni. Siku moja Shetani alikuwa akizunguka, Mungu alipomuona akamuuliza swali, Ewe Shetani, unatoka wapi? Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka. Shetani akamjibu Mungu, ninatoka katika kuzunguka. Ndipo Mungu akasema, Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yeye ni mkamilifu. Shetani akasema, Ayubu anakuabudu wewe kwa sababu ya zile mali ulizombariki. Shetani akasema, Ayubu wote milele. Aniongoza, Aniongoza nitembeapo popote, anifariji, anifariji hata nikiwa na shida, nitamuita Bwana wakati wote milele, nitamuita Bwana wakati wote milele. Kila unyonge husikia, kila ugonjwa kwake upona. Yesu ni mwenye kuniokoa, wakati wote hunijalia. Kila unyonge husikia, kila ugonjwa kwake upona. Yesu ni mwenye kuniokoa, wakati wote hunijalia. Aniongoza nitembeapo popote anifariji, anifariji hata nikiwa na shida, nitamuita Bwana wakati wote milele, nitamuita Bwana wakati wote milele, aniongoza, aniongoza nitembeapo popote, anifariji, anifariji. Walifanywa watumwa kwa miaka mingi, waliteswa, walibeba mizigo Waisraeli, wengi wao walikufa huko Misri, walilima mashamba Waisraeli, kazi zote za kitumwa walizifanya, walibeba mizigo Waisraeli, wengi wao walikufa huko Misri, walilima mashamba Waisraeli, kazi zote za kitumwa walizifanya. Walilia, walilia, kilio chao kiliunguza Mungu. Akasema, nimeona mateso yale wanayoyapata. Walilia, walilia, kilio chao kiliunguza Mungu. Akasema, nimeona mateso yale wanayoyapata. Mungu wasikiliza wanyonge, wale wanaokopa siku zote, hata kujibu nawe ndugu yangu, kilio chako amekisikia. Mungu wasikiliza wanyonge, wale wanaokopa siku zote, hata kujibu nawe ndugu yangu, kilio chako amekisikia. Unapokuwa kwenye utumwa wa dhambi, unateswa, wafurahia maisha yako ya dhambi. Unateswa, unapokuwa kwenye utumwa wa dhambi, unateswa, wafurahia maisha yako ya dhambi. Unateswa, wateswa bila kujua warudi Misri, dhambi zimekuharibu, ujitambue. Waitwa majina mengi, waona ni sawa. Yesu amekuja kwako akuokoe. Wateswa bila kujua, warudi Misri, dhambi zimekuharibu, ujitambue. Waitwa majina mengi, waona ni sawa. Yesu amekuja kwako. goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Intwe twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Ase rituko erio Omonene natige kera riiga korwa ase amaiso abo, obororo bw'amakweri titokobonyora rinde. Emechando y'ense eye toyetige ense eye, ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire goeta. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo n'okweumia bitabe orinde. Omong'ina Esther, abanto baito bonsi korwa boto, kogucha, igo ntagete ritang'ani kobabaka ase okoreta baba omosafara omuya, omotoereru buna abanto abange. Oyo nomong'ina omonene, naende bw'ekanisa, okobi buya iga. Mambia igo tocha kobera ase egetii eke. Buna omonyakerogo bw'etibeti eye iga, igo ntagete mbate ng'a mwariganigwe mwancheire moche mokore mokutano aa mambia. Omong'ina baba igo nare kobaa mambia motindeke. Omoigwa o tata nere nakwete, ogotindekwa aria borangi. Tata taiyo, baa omong'ina mogoye, mosubati omwana omwabo agakwete, tibaiyo. Bono goika nche ng'ende onchi gotenena oo naende. Igo ntete kobaarigania ritang'ani mwensi enyangi ya baba eye ebe ey'omogooko y'amatera ore nomong'ina bw'emiaka emenge. Amatera abuche, amasabo abuche, buna botomaete buna naende ninwe ndoche moichire aa, mambia mosarane amatera, mosarane amatera komoranche. Igo amatera tigacha abuche aa, mosabere abana baminto. Na abatata bare nkaria abande emebere yatanyekire bono barosete, tobasabere mono. Igo ntete kobarigani mwensi ase engencho y'enyangi y'omong'ina Esta, omong'ina omonene esiro y'ekanisa, omosemia. Igo twasirie omosemia buna ekanisa, otwasirie omosemia buna edistrict. Igo rende Nyasae tiga abakonye abana baminto korwa mwaboto kogucha. Igo ntete kobarigani mwensi mweigwe ng'a Mbuya mono ase okoba ase enyangi y'omong'ina baba. Tiga tosabe. Omuya Nyasae Tata oito ore igoro, Nyasae bw'okobua okonene, mbuya mono ase ogotenena efamiri yaito Nyasae korwa ekero omong'ina baba ararete. Tware okoboko kwao Nyasae mpaka rero, buna gwatoraa twagenda enkendu ase twachia komwagara korwa. Tata oito omosabare oyomoikiria, otenenire ake igaa Nyasae abanto bamorigereirie. Bono ekero akorwa akoirwa nyomba mwaye Nyasae ase konya amenyete, ase agocha korusigwa mambia Nyasae oikwe ase ogocha gokonyera, otwaretire togosaba Nyasae oito amaraika aetanane enkeria, aetanane egetii eke iga, otosibe norokini rw'oboremu na ogosemeria, ekero tore ase rigiya namariga amange Tata oito. Nyasae oito koranchera omoso enyangi y'omosomba oo, goika ekero ekero rituko riange Nyasae oito, Aubie bako nesiko, otwasabire ase okwegena goetera ase etira Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Tumo kwenye pambano kubwa kati ya uovu na nuru. Ni pambano kubwa kufa na kupona, kwani ni pambano la kiroho. Ni pambano kubwa kufa na kupona, na tuhitaji tuwe imara. Tutaishinda vita hii kubwa tukimtumainia Yesu. Ndiye jemedari wetu, yuko mbele, tutang'aa kwenye pambano. Wale wasiomwamini Mwokozi watatupa kwenye pambano. Tutapepetwa kwenye ungo wake Yesu, ngano safi kuwekwa ghalani, wakati motoni. Tutapepetwa kwenye ungo wake Yesu, ngano safi kuwekwa ghalani, wakati motoni. kumpokea Yesu. Ndipo shetani aliona wivu na kulianza pambano hilo. Inatupasa tuvae silaha zile za kiroho ili tushinde. Tutaishinda vita hii kubwa tukimtumainia Yesu. Ndiye jemedari wetu, yuko mbele, tutang'aa kwenye pambano. Wale wasiomwamini Mwokozi watatupa kwenye pambano. Oh, tutapepetwa kwenye ungo wake Yesu. Ngano safi kuwekwa ghalani, mpaka kimotoni. Oh, tutapepetwa kwenye ungo wake Yesu. Ngano safi kuwekwa ghalani, mpaka kimotoni. Tutaishinda vita hii kubwa tukimtumainia Yesu. Ndiye jemedari wetu, yuko mbele, tutang'aa kwenye pambano. Wale wasioamini Mwokozi watatupa kwenye pambano. Tutapepetwa kwenye ungo wake Yesu. Ngano safi kuwekwa ghalani, mpaka kimotoni. Tunaitarajia mbingu mpya, pia nayo nchi mpya, kwa kuwa za kwanza zimeshapita, wala hakuna fahari tena, wala hakuna fahari tena. Tunaitarajia mbingu mpya, pia nayo nchi mpya, kwa kuwa za kwanza zimeshapita, wala hakuna fahari tena, wala hakuna fahari tena. Wale waliotakasika kwa kweli watashangilia hakika kwao yatakoma. Wanatafuta machozi yao huku wakiwapembeleza. Hongera sasa nyinyi mmeshinda tabu nyingi za dunia. machozi yao, huku wakiwapembeleza. Hongera sasa nyinyi mmeshinda tabu nyingi za dunia. Tazama nayafanya kuwa mapya, ya kale yameshapita. Mwenye kiu atapatiwa maji ya chemchemi ya uzima bure, ya chemchemi ya uzima bure. Tazama nayafanya kuwa mapya, ya kale yameshapita. Mwenye kiu atapatiwa maji ya chemchemi ya uzima bure, ya chemchemi ya uzima bure. Wale waliotakasika kwa kweli watashangilia. Wasumbufu kimajuzi, hakika kwao yatakoma. Wanatafuta machozi yao, huku wakiwapembeleza. Hongera sasa nyinyi mmeshinda tabu nyingi za dunia. Wanatafuta machozi yao, huku wakiwapembeleza. Hongera sasa nyinyi mmeshinda tabu nyingi za dunia. Bali wao wao wasioamini, wauaji wa chuki zao, waongo waabuduo sanamu, sehemu yao si wala moto, sehemu yao si wala moto bali wao wao wasioamini, wauaji wa chuki zao, waongo waabuduo sanamu, sehemu yao si wala moto, sehemu yao si wala moto. Wale waliotakasika kwa kweli watashangilia. Wasumbufu kimajuzi, hakika kwao yatakoma. Wanatafuta machozi yao, huku wakiwapembeleza. Amatera maya machenu Tokobana borororinde Wose koganya gotimoka Zengia, zengia Utame Toumera nenge wengia Zengia Ase Tata omuya ore igoro, Na tomobake tomotogie, Ase ekeegwa ki'obwanchani, Nebisio atosesenirie. Sengiya botambe, toumerane ngewe engiya. Sengiya botambe, toumerane ngewe engiya. Gosaba tore Omonene oyore Tata Nyasae oito, Omwana na Omoika Omochenu, mbuya mono naende ekiagera gwatobokire korwa oyomo ase oyomo korwa ase twaraire ase chitoro. Nyasae naende twaikire aiga ase enka y'omong'ina bochere. Komorusia tore aiga ase engencho y'okomokorera enyangi yaye y'omoerio, erinde airane ase riroba akoganye goika kwarenge ogocha kwao. Bono eki tware gosaba noboremu ase enka eye iga, oremie abana baye, abachokoro, abamwabo, abairi na abasani bonsi. Nyasae oito bagosemerie, ekiagera naye ore okobua kw'amakweri. Naende bono ekero togochia gochaka, twagotang'anirie onyare koba omoraai oito, omonyakerogo oito goika twakoorire, twasabire togente ase erieta ria Kristo Yeso Omotoori oito. Amen. Oyo ogachagete bw'omong'ina mama Esther Bochere Oranga korwa abatimogete korwa ase oboiko bw'ense ase enyomba eye konya ase amenyire emiaka eye yonsi ekenyoro eke. Bono ngochia komosokia tore, naende atairane orinde, ekero toramobeke ase riroba koigwera ogochika koria Ebibilia Ebibilia egoteba ng'a ekero ase eng'encho ogotaigwera koria namokwe naende moirane ase riroba, ekiagera nabo twatongete korwa. Bono ngochia komosokia tore korwa aa, asoke agende aaria egetii ase ararigererigwe na abasani na abairi riria omoerio, tomanye komorenta tomobeke ase riroba ase eng'encho ogochika kw'ebuku, aganye okobokigwa gwa karenge? Gwa kabere. Iga abaminto. Bono igo oyo noro omoerio bw'okoboko omong'ina, nabete aiga obotuko bogima ase konya amenyete. Bono ogosoka korwa ataikoirana naende iga akogenda agachwa aria ase togotebwa ng'a aria Sayubu agoteba ng'a ase abasani barachie koba amakonde goika rituko riria akorire oborochi bwaye. Bono tware kobatiga ase omorembe, ribaga eri riaye rire ase enyomba eye, mobe mokona gocha ekero kende mwarengereria ng'a omong'ina noare, momanye ng'a Nyasae naboire igo, naende mosoe kona koremereria na korema mono. Momanye ng'a nogochika kore bo, yaika bo omong'ina okorire ensemo yaye ase more, obakinirie, okirie abachokoro, obasemirie, konya nere ore aiga. Bono oyo engaki yaye yaikire y'omoerio. Bono ntokonyara goetania abwo, tokoigwera ogochika, tokore keria keganeirie, omorembe o Yeso otigare aa, na Yeso agenderere gotigara ase enyomba eye na ase enka eye. Nabo ndoche abaminto Kennedy na abande riya ndabo rire rinene ase eng'encho obosani boria bw'okoba na mama, obosani bw'okoba na omoibori na obonene, lakini Nyasaye nabaticherie rigwamigwa erio. Ase igo, bono iga togochia koira ribaga ng'e omorisia mabori akore ogosaba, egere torwe ororo tokore ensemo eye totere ogotera okomo, torwe ororo to ng'e omorisia ogega arwe remark ya omoerio. Torore buna togosoka korwa aiga ekero togochia koganya egari eche komorusia igaa. Tiga naende tosabe, Omwanchwa naende omotongi, mbuya mono ekiagera gwatoire ribaga eri gotenena obosio bwao, naboigo Tata Nyasae, korangeria erieta riao emambia eye ekero togosokia omobere bw'omong'ina gocha ere, konyoira ase kera oyomo agochia koyorigereria, na goisaneka ng'a orarire, egere aretwe kogacha Tata Nyasae. Tata oito ore tware gosaba nkeri ng'a otoe obotoereru na omorembe, na mono ogitere enka eye bae ogosemeria, bamanye ng'a otogwenerete tosemerie mono naye Kristo, ekiagera naye obwa ore obogima, naye ore kera egento Tata Nyasae ase tore. Nabo aria togochia gokora emeroberi Tata Nyasae twebekire ase amaboko ao, Kristo torae otworokererie, ekero toratenene bosio bwao ogotebereria abana baye kegwenerete kegokoreka, Kristo obe naye ogotworokereria naende okwane goetera ase tore. Na bonsi bakorore Tata Nyasae, egasi engiya erakoreke Tata tiga ebake obonene bwao. Bono emeroberi yonsi otwatigire ase amagoko ao, naboigo Tata Nyasae twamanyana noyaikeranie buna orarere buya goetera ase tore, ekiagera twasabire goetera ase erieta ria Yeso Omotoori oito. Mbuya mono. Bono omong'ina oyo orarire neshucha y'okwegena konya totigareti iga iga ase ekenyoro giaito kia Motunu. Omong'ina okorire egasi yaye eyere eng'ikeranu, okinirie abanto baye, abachokoro baye, abanto b'amombaro, abanto b'ekenyoro, Bono otiekire korara buna Nyasae achiigete. Buna atobekerete chimbebe totaetanie, omong'ina nere iga aika esiteji yaye ng'a goika atimoke korwa ase obosio bw'ense buna Nyasae achiigete. Ma, Madam Rebecca na Kennedy, omong'ina oyo Kennedy taiyo nka, madam igo akoba okogenda esukuru, nere konyora omosigari ase enka eye iga. orendete korwa maate mpaka rogoro, mogocha mogoroba mwanyora ng'a omochie otegererete. Now we shall miss her. Bono ribaga eri konya omong'ina abwate ase enka eye, kae Yeso ribaga erinde anyare gotagwara enka eye iga. Nyasaye takobatiga nonya ng'ake my dear friends. Tomosemerie Yeso, ekiagera nere omobui oito. Bono nare kobasaba twensi tonyare go accept mambia riria Yeso akorire oboruoti bwaye. Igo nabasabire abaminto totware ogosemeria goetanetie embera, ekiagera bwango iga Yeso ngocha are. Iga Nyasae abasesenie ase erieta ria Kristo Omotoori. Amakweri abuchire ase ense eye kera rituko nigo tokorera mono. Omonene nigo tokogosaba totinye amariga. Amakweri abuchire ase ense eye kera rituko nigo tokorera mono. Omonene nigo tokogosaba totinye amariga. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Abaminto abo mwatigirwe nabamino bwango Yeso ngochare abatinya mariga na togende amo nere ase omochie omuya ase amakweri ataberinde. Abaminto abo mwatigirwe nabamino bwango Yeso ngochare abatinya mariga na togende amo nere ase omochie omuya ase amakweri ataberinde. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Abaminto Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria buna ekero Yeso arache baria bakwete babokigwe. Rituko erio amakweri nabogwe, tomenye igoro ase amakweri atabe. Tobe nogosemeria. nogosemeria bona ekero yesarache baria bakwete babokiwe rituko amakweri nabowe tomenye igoro ase amakweri atabe tobe nogosemeria bona ekero yesarache baria bakwete babokiwe rituko amakweri nabowe tomenye igoro ase amakweri atabe. Amakweri amakweri nigare amaroro muno nigakoreta obubu bungenda ende asiria ogosemeria nonya twasiririwe noyo minto titokwa emioyo Yesu nakwete nenda kaboka akayaboa amakweri aseigo makweri tabotikobuwa asare amakweri amakweri nigare amaroro muno nigakoreta obubu bungenda ende asiria ogosemeria nonya twasiririwe noyo minto titokwa emioyo Yesu nakwete nenda kaboka akayaboa amakweri asigo makweri tabotikobuwa asare nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire. Ase enseye twetere emechande menge kolende tito ichani wagaki. Nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari nogusemeria bwangu tata nkwerenere baria bonsi barareta sekibera nababokebwe tomerane n'abacwa baria twatiganete kare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire. Yesu kagocha kwa heri toumerane Torendo gosemeria Ng'a emambie yemontororane Emambie ngiya Yesu kagocha Omurisitarisani ekero twaikire turasegeti ekiga enyomba enyomba egere enyomba egochiegwa n'abang'ina n'esamburi yabo etwaterisere ibere egecheri kiamatire kiagoro Twegene ase eng'encho ya ogosaba, baria togotara, toratenenake ase ase okomosika Nyasaye. Tosabe. Omochenu, omochenu Tata Nyasaye, mwami engiya twachire ase ore muri baka erieta riao ase eng'encho kwabweneire rituko eri. Twachire egetieka omonene ase eng'encho y'oruminto ore eng'ondi yao, omong'ina Esther Bochere Maranga ase eng'encho y'ogotumoka korwa ase oboiko bw'ense eye iga. Mbuya ase emiaka yao kwamoyera Nyasaye agaika emiaka eyare, mbuya ase amasende kwamoa goetera abana goetera abachokoro mpaka abachokororia, Nyasaye oito obuya bwabo bororekane botambe. Enkeri yaye twaibekire ase ore, Nyasaye oyetenenere buna konya oyetenenete nonye bochere orororo, obe ng'a naye esiro ase omochie ore Tata oito. Bono omoroberi oye ekero ochakire rasmi korwa bono goika ochikoera chingaki chia mogoroba, Nyasaye twaibekire ase goika ekero togokora totogie erieta ria Nyasaye. Bono tiga tochake amo naye, Tata Nyasaye togenderere amo naye, naende tochie gokora amo naye, na kogosaba gwaito twasabire ase okwegena ase erieta ria Omwana o Yeso Kristo Omotoori oito. Kama maua ya kondeni yachanua na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka. Tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikata maagizo yake kwetu. Hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Haleluya. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu, unayetamba duniani na siku zako duniani, Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu, upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika, utaingia furahani. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Ndiamone Amariko amachenu akare goteba ng'a kera orosagia nigo orosemeretie oyio ore Yeso Kristo. Naende ekero arigereirie, achiire mogondo arigereirie, arorire orosagi roria rotari kwama, nigo akoronacha ororusia ororo roria arori arorire rokwama, nigo akorososa rwagenderera koreta amatunda. Abana ba Nyasae, ogokurera gwaito emambia ya rero, aye ndosagi ki ore gose? Ntagete bweborie riswali erio. Ekero Yeso akonya goeta, ekero Yeso akonya goetanana korigia amatunda ase omogondo oye, aye ndosagi ki gose ore? Norosagi roria rokwama, gose norosagia roria rora rotakeire konachwa? Na ekero kwanachirwe, nigo ogotugutwa, gwasambwa, ekiao kiaera. Na ekero ogoro orosagi rokwama amatunda, aye nigo okoroiserigwa, ekiagera nigo oendete kwama amatunda ayare amaya abana ba Nyasae. Amatunda amaya y'ogoa abanto omoyo, tari ay'ogoita abanto omoyo. Amatunda amaya y'ogosabera abanto bande, tari y'okobasabera amabe. Amatunda amaya naria y'okworokia obwanchani, nonya nase obwanchani botabwenereti koenanwa. Nonya nase ababisa bao, aye nigo obanchete, aye nigo ore ritunda ri'egesabo keria gekwama amatunda amaya. Ekero tore ebisabo biria bitari kwama amatunda amaya abana ba Nyasae, intwe baria tore abaenenu ase ekenyoro, intwe baria tore abanyariomana, intwe tori intwe baria tore abagenki ase ekenyoro, intwe baria mpaka ekenyoro kiangete ogochi kororekana, ekenyoro nigo nigo bago yaani kera omonto akore ng'a nigo ogotioka. Ogokurerwa gwaito nkori ng'aki abana ba Nyasae. Tiga ngotosabe Nyasae atokonye, tobe orosagia roria rore oruya rokorwa amasabibu ayare amaya akoriegwa nabanto bonsi. Korende titoba ebisabo biria birache kobutorwa bitanyore ibaga ri'ogosoa ase oboruoti bwa igoro. Tiga tomosemerie Nyasae, ekiagera nere nere toegemerete, nere omote, na intwe nebisegi biaye. Ekero torasemerie ase Nyasae, tosome ring'ana riaye, tosabe botambe, nigo toragenderere kwama goika kare na kare. Tiga Nyasae asenie amariko amachenu goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omoboori oito. Tata Nyasae, twakoiraneirie ng'a mbuya mono ase obwaro obo ne rituko ria rero. Mbuya mono ase amang'ana amaya twegeire, ng'a Omonene nabo oganetie toba ebisabo biria bire ebiya bikwama amatunda, tari ebisabo biria bitari kwama birache kobutorwa na gosirigwa goika kare na kare. Bono emerogo eria rituko ria rero twayebekire asore, twasabire twensi tokonye buna twaikaransire aa, tomanye ng'a naintwe rituko erimo ntokwe, twebeke ang'e ase ogocha kwaye ria kabere, ekiagera twasabire na gosemeria goetera ase erieta ria Yeso Kristo ere Omoboria oito. Ase engencho y'ogotera. Any choir in our midst kindly register iga iga bosio erinde monyore ase ogoteba. So ushirikiano ya bionsi. Buna pastor ateba, Kora amaya ekero ore moyo. Tosabe. Omonene Nyasae oito nabakere mbuya mono. Mbuya mono ase engencho y'emambia bono. Twachire nka Nyasae omong'ina omwanchwa oyokorire emeremo emiya. Kwa niaba y'omopastor okwanire ring'ana, nasabire ogosesenigwa ase efamiri, nasabire ase ogosesenia ase chairman Nyasae na baria bakabwaterana. Abagotera bonsi, nasabire obe omonyakerogo gochakera mochakano mpaka omoerio. Serikali babo Nyasae oyochia goetereta Kristo omonto nasabire. Amen. Nyasae agosesenie. Mbuya mono asante ekwaya nore erandetere baadaye. Etenti eye rogoro aye ime rogoro aiga, endabu nende ere matonto iga, ne efamiri y'omong'ina Esther na mwamaranga rogoro aa. Komoranche abande tobere maate. Abarandi barisi mwensi mwacha korwa ase kwarwa intwe maastor aa. Barisi aa pastor njo hapa mbele kwetu hapa. Ase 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 amang'ana ayio amaya agenderere. Chikwaya chigenderere gocha aa. Mono mono totagete chikwaya chie chikanisa chibuche aa. Chikwaya chie chikanisa chiche aa. Daktari onde mokoranche asore inchwe akoigore chinkwana chie chiomosangererekano igaa. Daktari onde munyega. Daktari onde mwakora ase koranche asore, naye otakeire oigore omokutano egere tochake korangeria abairi baito buna omoroberi ore, na nkwana nchiria, lakini oyio orakwane ase engencho ng'a nokwarigania abageni b'omong'ina Esther. Daktari Ondimu. Ribaga eri rigiya ase engencho y'okobarika ase omokutano oyo bw'omong'ina baba Esther Maranga Bochere. Mbuya mono ase korigia enafasi engiya y'ogoika, nabo yare konyarekana ng'a goika chinsa echi ntoraika, lakini ndoche ng'a twakorire omokia twaikire buya. Bono igo ndatebe ng'a ase abairi, ekenyoro kia Matunwa, ekenyoro kia Nyakwana, na abanto baminto bensi batwenzekanene, karibu sana. So the tiga toigore omokutano officially ng'a hand over this mantle to the church. Mbuya mono, karibu sana. Gokwana nomorisia Charles Omenya korwa ase ekanisa eyemo ya chikanisa chie district ya Nyabuta. Bono nainche nabo nagoteba ng'a omoyega oyo omama obe omoyega oyokogokinia na gokworokia enchera ekiagera amang'ana arure iga korwa ase omopastor na abande na amatera iga agotoraga ng'a rituko erimo ntoumerane na mama aria ase oboruoti bwa bwa kare na kare. Bono amang'ana aya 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 twaikaransire iga ase erieri eri, rituko eri enkumeti abarai ng'aki igo riaragetwe bono ng'a ribe eri'amatanga, Gose ng'umbu iga aria igo tosiretie abairi be chinchera ao ao, abande mbagakare keoke, abande mbagakare gochia ase bagakare, oyonde oria oyo twatigire nka aria aria nka nka iga, mogaka sokoro. Na intwe twabua ng'a yaya tata, tiga togende aase mama agakare, na intwe torere ororo amarigana ayamo. Igo bono. Egento nangosaba nkeri ng'a twegene, tosabe, erinde togenderere nomokutano oyo ase enchera ere y'obotoereru. Tosabe. Tata, Omwana, na Omoika Omochenu, twakobakire ase ense eye emoima eyio twaumeranire iga iga ase erieri ria mama. Omoyega oyo bw'ogosira kwa mama Twegenie notworokererie enchera, na ekero torachie koboka ntoumerane amo nere. Bono abare chinchera, na abaikire aa, na abatogendererete ase engencho y'ogosanga omoyega oyo, twegenie nigo ore amo naintwe. Bono Nyasae oito, twagosabire, otorende, otwagate, Otworokererie buna abana bao, naende otoe oboremu. Twasabire na kwegena ense y'obuya bwa Yeso Kristo Omotoori oito. Abarigani bw'omoyega bw'omosubati ase ogotonyorera ribaga naintwe torwe pore yaito. Abaminto abwo mwachire aa bare ekebanda maate na rogoro tokwananie ase embeo iga. Nyasae oito nomuya, Nyasae nomuya chingaki chionsi. Mbuya mono. Igo Nyasae are omuya nonya omosubati otimokire, Nyasae nare nigo are ng'aki? Omuya. Mbuya mono ase ribaga, banto baria baminto b'omong'ina Esther, tiga Nyasae agenderere kobaremia. Abanto baminto b'omochie omonyoro, na intwe korwa bokebu nao tore, ase engencho y'ogwakirisha na bokebu nero yachire ase engencho y'okoa bakirori ase omwana ominto akoenigwe rero. Bo baria motamanyeti baminto b'amatunwa, mong'ina bochere, enka ende nere bokebu maata aria boronyi getengero, na nyaguta. Bono momaete nyaguta yoka, na intwe nao twarure korwa bokebu. Ase igo rende, tiga toganeranie amaya, Nyasae atenene omoyega oyo aere buya, erieta riaye ribakwe nyuma y'ogokora emeroberi yonsi. Abanto b'ekanisa bono ayio onsi mbuya. Togende ase Matuno District tonyore oyomo ogototenenera Matunwa District tonyore omokwani oyomo. Mbuya mono abaminto, obo nobuya bwa Nyasae ekero bogotominana amatuko anga buna aya, ekero twachire aiga, nigo togokwanerwa tonyare koigwa amariko nigo agotokwanera amang'ana amaya, ng'a abare moyo mbamanyete ng'a mbakwe. Na ekero tomanyete ng'a ntokwe, titokuna eng'ombe gose buna esese, ekiagera ebinto ebio tibobwati ogosemeria. Mwanyabanto nore nogosemeria kore okuya kw'engencho obwenerete koba egere okonyora oboruoti boria bogocha. Ase efamiri yao omong'ina bochere na omong'ina bw'eng'encho naende orenge nobosemia, otogokwana ng'aki pore gocha ase ero mpaka abachokoro na abamwabo, amo nekanisa y'amatunwa akwo nogoakwa okonene, ekiagera iga arenge omosemi bw'eng'encho sana. Mbuya mono ase eng'encho y'ayio. Ase eng'encho ring'ana erio gwatenenire Matunwa District, bono Catholic representative ng'ora ang'e aiga atenenere ekanisa yaito ya Catholic, Egere akore ogosaba toesare eyemo. Oo, mbuya mono, karibu. Isia. Ee, mwensi abwo more maate na abwo more rogoro, igo ntaete kera oyomo akore okoboko iga, atebe ng'a omong'ina Esita kwaheri. Tindarora okwao, omong'ina Esita kwaheri, rero Rero nario rituko ri'omoerio twacha goakera omong'ina okwaeria. Konye nkomotore, buna are maate aria, nabo nare kominyoka namosiomerie, naende nairana oria obwate amaiga. Rero nario twacha okwaeria kw'omoerio. Bono kore ang'e nabanto ba kare, mbono abamura bagokina bono, batamanye ng'a Ng'a tiga kaa ebitondo mbitindekane mbakomanya. Moroche matunwa ntwana gotimoka. Igoro noo tware getieke, rero noo tore getieke abageni. Naende chuma nari bono togocha koenia abanto batato rimo. Bono igo togoteba ng'a aba tore moyo, abachokoro babochere, naintwe abwo tore moyo, Tiga tomanye ng'a kera oyomo oyokoeana goika akwe, netoka gokogenda ekanisa, amaene amaene bwanche mbwancha, riroba rirori goika okore ki? Goika oonche. Igo kotokogenda ekanisa, tiga toikeranie amachiko buna Ebibilia egototebia. Mbuya mono omopastor oito ase eng'encho gwatomanyia buna omong'ina akwanete naye narie omwando atarakwa. Bono oyo ere agaika agende ase Nyasae nomobere toroche. Tonyore ekanisa ya PAG etenenere chiabo COG, Presbyterian Church ne echinde chionsi tokorere amang'ana echikanisa abwo. Onde naro oende representative korwa PAG igaa, gose echi chinde, these other denominations. Mbuya mono, mbuya mono karibu. Nkwane nari toramanye. Bwana Yesu asifiwe. Mokia okoboko kwao onye kore moyo omong'ina Esther araire takorochi tari kweyana. Eh, ekero narigereirie programu eye yaye, gocha tore twebe amatera aya, kiagera naro mwatebire omong'ina arenge gotera, tiga ntere ogotera okomo, erinde nsabe, obuya bwa Nyasaye bogenderere. Gotera nkoraa, kogoteba ng'a ntore ase orogendo, orogendo rw'omong'ina bochere rwaerire, Aye nogendererete gotaara, naende ekero kende nomanyete ehistory y'omong'ina bochere, na erekodi yaye yakunekerigwe. Eyago nabo egendererete korikwa, timanyeti ng'a nomanyete ng'aki egendererete korikwa. Twara ebori aya. Torasorogendo kogenda igoro bomenyo mogoko botambe timo Oh, timo timori kogenda Mwate, mwateba timori kogenda igoro, o nainwe igo igoro neyaino mwate Mwateba timori kogenda igoro, o. Timo timori kogenda timo timori kogenda mwate mwateba timori kogenda igo ase ase enseria bare Otiba tibariwe chanda gose gochandeka otimo timori kogenda atimo timori kogenda mwate mwate batimori kogenda igoro ase eng'encho y'ebiro n'echingaki tiga ntebe ng'a ase omochie omaranga n'omong'ina abochere oyo otiekire korara pole sana tiga nyasaye anyare kobaremia tie pastor Albert Nyakundi omorandia opiechi ase omong'ina Naomi Bitutu akobera aria goitang'are omobaya piechi. See you. twa Nyaboribonge na oyominto Madam Rebecca na agosomia abana abwo bachire anto okobabeka aba katukore mosangererekane ekiagera amachiko ye school igo bagocha iga barusigwe ebicha na abalimu babo na estaff bakore keria bare gokora madam abarore egere bairane esukuru buna amachiko are. Igo Nyabori nari ng'areganetie Nyaboribonge Primary School and staff inchuo ango gocha gosia for a photo naende mokore aria mwaregeretie gokora gochia ase madam Mbuya mono sana ase ogocha because momanyete mwarure esukuru ase engencho ya madam oino omwanchwa anyorire obokong'u bw'ogosirerigwa na mama omwabo nyabori bonge inchuo. Te kabisa ase eng'encho to tokomioka naende gochia esukuru. So before abana batara bataratera ogotera okomo, ntaete kobamanyia abalimu abwo twacha nabarabwo korwa esukuru nyabori bonge, ngotacha erieta imokia okoboko igoro mwamomanya. Totochaka korwa from the far end, Madam Dorcas Ongeri, yokomobwatia korwa korwa Mr Nyagecheri, our deputy head teacher Madam Churia, yokomobwatia korwa Madam Christine, magega ya Madam kando ya Madam Churia ntobwate Madam Fanis, Madam Fanis akobwatigwa na Madam Edina, naende oyio bw'omoerio nigo akorokwa Mr Nyage sorry Mr Charles Mutanya. Mbuya mono sana. Na inche oyo ngokwana nkorokwa Dominic Mwari, to twaretire eng'ora yaito ase enka eye, ritang'ani kegima inche ngokwana nomoiri gocha ase enka eye ekogera oyo oraire aria oria mama ne aunty yane korwa seito ng'umbu aria. So naretire amagomba ane abene gocha ase efamiri eye iga. Ase amariko amachenu togotebia ng'a mbare ne ebahati ase baria ba bakorera bono iga, ase eng'encho ng'a Nyasae omonyene natotinye amariga. Igo madam, koranche aye ne efamiri yao na abamino, nimanyete ng'a omong'ina oria otigire abanto baye naende more naye ogoichana okonene, pole sana, remereria omoremi bw'ekeene Nyasae bweka ore abaremi. Mbuya mono sana. So, ase eng'encho abana bagokora naende ntogokwana kende, Monyakerogo nkogosora ng'a otwanchere nkore ogosaba, bagokora gotera, tonyore ribaga ri'ogosoka. So toire chingaki chinyoro tosabe, Tata, naende aye ore Nyasaye, oyore igoro mono, twachire asore ase ense ya bono. Ritang'ani kegima twatebire ng'a mbuya mono ase engencho gwatoeire obomoyo, naende gwatoikirie chinse echi chia bono mambia. Mbuya mono Nyasae ase engencho twasangererekanire ase egetii eke ase engencho y'okoba birori bia mama ominto oyo orarire. Ntomanyete ng'a emambia eyemo buna abokigwe korwa ase embeera ime, tochenge na kogoka akaro torakoumera ase amare igoro, naende togende tochie gotimoka ase enka eria gwatwandareire. Mbuya mono ase engencho ye ribaga ria bene twamanyire ng'a bono otigire efamiri, abana baye magega na abamwabo, koranche Nyasae, aye naye omoremi bw'ekeene. Twagotigeire obomonyakerogo bw'amang'ana aya, oremi enka eria kabisa, kobua mono oba ogosemeria gwetanetie embera, na kobomanyi ng'a emambia eyemo nomobokie na kobaumerania nabarabwo. Mbuya mono ase ribaga ria bene abaminto barure chingongo ao ao ase engencho y'ogocha koba kerori. Nyasae akarora naende barakore omoyega oyo iga marogoba, erieta riao ribaku ritogigu, naende oimokererie igoro. Na akarora barairane ochie ase chinkabaru, Nyasae obae Save Journey Masses. Mbuya mono ase onsi, nasabire king'ente ase erieta ria Yeso Kristo ore Omobori oito. Amen. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu nilalapo, nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Wensi noe torasoma bembuya more naintwe buna eboard ya esukuru na abaibori twanyarete gosangereria geke igo twarora twareri madam oe naki eke twabwate. Sana. Still madam tena igo. Kiogoro women teachers inchuga madam atarari gusia murukurusibe ebicha nere. Bari bantebia Kiogoro women teachers. Bakabwate ekiombe ekio. Eh? Kivetu nabo bakare gokeroka kivetu nchiwango madam nchigocha. Che kuna bari koraria makoka nara nchigocha. Polisi ndio mukatikisa gocha mwina. Karibu kwa statement. Okay, naitwa Samba webwa wairire wabere mugosi tugaiga tore ekiombe kia abarimu ba aba SWAT abarimu ba Kiogoro asa a division nabange tore banaitha tokuruta esukuru mbalimbali bande mbarachichanishira bari lakini nasingi chitwari ruri bageriga abandi bagocha watafariji madam wakati wao. Madam, tumekuja kuwapea pole kama walimu wenzako, familia yote poleni. Mungu anajua kwa nini alikaa mama siku hizo chache, na tuna imani ya kwamba wakati tuta siku ile asubuhi njema tutampata kule mbinguni. Wacha tujitayarishe kumuraki siku ile atakapofufuka. Tunawashukuru wote. Iga. Mwamaranga mwesi pi panga foreni hapa mbele. Mwamaranga mwesi pi nini mwaletete bocherega panga foreni hapa mbele. Mwamaranga mwesi pi mugaka tigara mwaka makultigara buno joja se family yaonka. Mwamaranga bantu kuri nyamagwa kuri kabosi kuri boronyi njwa busia. Mwamaranga. Etimu ene atirire na bande bataracha nabo aretete bocherega nase eng'encho totabwate chinkwana omogachi oito bwa district kwa gwatora musikapeni koranche omonto amwe gokumeka statement bika ase family koranche. Chinga kiechio chire chiabene naende tobwati nkwana togokora lakini omogaka etaga bwa omwaka enye omanye gocha gocha na for purposes ya memory of this occasion. Onare koira chingaki echi iga, Ndikwestie ng'aki abachokoro b'omong'ina oyo na abachokorori abwo mwamaranga bare, na abana baito bonsi baria moteneine moikaransete iga abwo. Ntirocha konyora chingaki echi. Inchuo igaa morobere behind omogaka oyo amo naintwe iga iga torusigwe ebicha. Momanye koirana inwe mochie goikaransa. Kora ogokora bwango abe buna Inchuo abato mwensi, requested. abana bagochera abache. Naende reta ekerogo kende ekemo, ng'ina moke gochere naranere aikaransa, reta ebirogo bibere iga. Rero ebirogo bibere iga iga abagaka mbare abagotu bago. Otogokora iga. Otogokora iga so that tobe iga. Eh, bekera bekera omonto. Eh. Yes. Abakorombe torarwo egurupu ende ngosoere. Egurupu ngosoa tiranga isato. Abwo nabachokoro ori nabachokoro. Twagani baraikaransa iga abwo igo babere iga abwo ase abagotu abwo barusigwe onge ebicha. Mogokora kuba. Okay, mbuya mono sana. Bono abachore aba mobegete chianga chindabu chimwamu buna mwarusigwe igo more na abagotu aba, genda ango inwe moikaranse. Abana, abana mbare aa, abana bagochera, bonsi pi aina yoyote baria bare aa, robera ango maega ase abaya. Baria bare abana, barengete koba abana. Gusii bare abana, abana b'amakori, abana b'abochere, eh, eh. Sana. Chikamera chiri nko nko chiri chikorachugora chiemo chire silent, eh, bakorire. Abana genda moikaranse bono. Abana bonsi baye baikaranse. Eh, abamwabo bochere, abamwabo makori, baria banga inche, bono nchungo nainwe mwensi gocha. Chungo mwensi gocha. Mwete iga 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 buna moikaransete. Ikaransa omwaka, tara ikaransa. Eh, inwe bono maete igo. Inwe timoroche more chisinia. Eh, eh, torusire rende ndeke. Okay, bono inwe omogwo mokorate nonya more igo. Ah, kwanda abanto babere boka barue enkwana ense nini. Ah, aye baba, nokwana egento ekemo oria omong'ina. Mbuya mono ase ribaga mwang'eire ase gokwana gaki. Gosaba Nyasae ng'a oboremu egere nkwane. Naende buna anderete, ekiagera oyonyorete timorochi, inche nere naikerete agankini nonya norobe rwaye nkagoka, naki ekora momoroka mama. Bono nenkorane ng'a mbuya mono onkinirie, twakire nabana baye, tare goteba ng'a oyo tari oyone gose oyo noyone, iga are gotoreng'aneria ebinto bionsi. Naende otorende buna koreng'ana. Inche ng'umorane ase anusi natambe, tiga Nyasae amokonye, amoareganie ase obonda bwaye bwa igoro, ekiagera chingaki echi bono tore nechi'orogendo, tari ere bweka, nkoremia abana aba batigaire iga iga, na mono omwana Kenneth, moroche buna are. Moroche omwana ominto Makori, momosabere buna mokorwa, Nyasae abakonye. Ekero bagenderera obogima, na barabwo bagacha chingaki chiabo ekiagera chinchera chinchire ororo. Timbwati amange naraye ngosaba ng'a tiga Nyasae asenie efamiri yaito yonsi pi. Onde nare iga ore ekamati ya gochiera ekamati ng'o imokia okoboko igoro aye bakwanera. Ase ayio onsi na ase ebi bionsi, Inche maete ng'a gochia enkamati yane naende are mama, ekiagera kera abaibori bane basirete, gochia akaba omoibori otorendete, naende atokiniri buya, titanyoreti komocha konde gwensi korwa asare, etware komoroka mama. Ekiagera Nyasae oito yatorendete naende tokamotogia na kera omogusii bwensi omenyete ang'e nase tore. Bakagata gochera ng'a gochera ororekanire. omoibori bw'omochie oyio. Na intwe twamwanchire mono sana, buna mama naende buna mama. Korende amakweri buna are ndakobaraganie, ntore namange, ntore na kende, Tata oito ore igoro goika namenyete buna ere airete omosomba oye. Aba nabwatang'ana igo. Mbuya mono, omong'ina nara bamenyire na gochiera ekenyoro eke emiaka eye yonsi pi, nere akwanenge egento ekemo. Inche igo ngokwana, igo ngokwana ngochire noyominto ase enka moibori ominto rende moibori ominto are. Igo twamenyire korwa engaki entambe amatuko amange, naende gotwanchaine mono. Iga akondangeria ekero aigwete amaiga amorire buna arware aiga, oteba, Miriamu ominto otebanire. Otoma omonto ng'agache omotebi ng'a nimbwate egento ki'engencho, ngochia kong'ang'ana gochiika chinyomba, ng'a inki gose inki gose, ose kontebia ng'a igo nagokorera egetanda bweri, ase engencho gwatebanire otari gocha bwango buna nkogania, toragakana aye toraseka. Ndoche Miriamu ominto egento keria nagokorera gwachire. Bono bwanyanchete mono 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 mono, nonya omogaka otobogoretie, tokaba babere, ntwana kwomana komo, ntwana kogamberana kina, tokaruma ate togacha rogoro. Igo twanchaire ogokumia okonene ng'a naki twakorete gose toganchana akanyancha na inche nkamwancha. Inche bono nigo achia amaraba, totana kwomana komo naende totana kogamba, yaani ntwana gokonywa ng'aki timokong'ina timokong'ina. Inche yaya, ochire amaraba, twanchaine, igo nkomosabera ng'aki asabere arende yaani eamate yaye, abararire buya, Kenneth nomwana one omwana one, naende iga anyanchete buna ng'ina anyanchete, eki nakio egento ki'ogokwa. Kenneth anyanchete buna ng'ina anyanchete. Akondoka mama naende omokwanie tureke amaiso buna gokwana. Bono netwanchanete korwa ase ng'ina mpaka ase omwana. Igo gaki nabo ogotiga gocha nkwane otakwane nsari gose egetani egocha yarenge iga. Mbuya mono ntotageti osari. Mwaigure abanto bagwanchana rero mwenchaine inwe gose? Aba baria boka abang'ina biara gochere batigarete aba bare babere, tiga ngo nabarobwo batotebie buna barisiretwe gochera aa. Mbuya mono ase okong'a ribaga ndebe omwana one gochera. Abanto mwachire erieri ria gochera mbuya more mwensi iga? Tiga tomanye ng'aki amakweri naro, naende tobe noboremu. Abachokoro bane na abachokoro oria, bari gochera korokwa abachokoro, moreme naende mwegene ng'a gochere okure, mobwatane buna koreng'ana konya more, mobe amo, moriere amo, moriere emesa eyemo. Naende gochere ominto nomonto omuya. Ama Ebibilia egoteba ng'a omonto omuya iga agotiga ororeria oruya ase abanto baye. Aba nabwate amang'ana gaki. Oyo nomong'ina bwoka are korwa aria Masabo, na oyo ong'ina moka omoerio nomong'ina o Nyamwega mama. Mbuya bono nainche ase ribaga ndere omwana one Ocheire. Ocheire nomwana orenge bw'engencho enene. Nigo abwate amasikani onsi pi. Ekero twanyoranire nigo agogokwania mpaka kwaigwa omwana one onkwanire. Bono rende ase engencho mwanyabanto tore ab'orogendo, okorire orogendo, ototigire magega obwanchani boria twabwate korwa ng'umbu na ng'umbu ende, gochera ominto egento ekero kiabeire, takoira nonye ne chidageka emerongo etato ataraika nka yaito ng'umbu. Abwate omokia, obwanchani bwarenge obuya, otatiga amariko agocha ateba ng'a obwanchani bw'abange nabo kende. Bono okorire orogendo rwaye, abana bane mwatigaire, abachokoro, tiga Nyasae nainwe abarende, mobwate chimbaratero chia mama, buna arenge omonto omoitongo. Narari nabwate ase omoyega oye rero, Nyasae anyokore buya, mbuya mono. Oyo bw'omoerio ekora nkwana nchiarenga, Omogaka Enyega atokoorere, erinde twandoka. Abaamate mwanche ase ogotobwarisia amang'ana aya, omong'ina Bochere iga arenge omong'ina o maana. Nonya omogaka oyo osiete mapema, gosire omong'ina oyo nyore osirire, iga arenge omonto omongwana. Inche nkoiraneria buya ng'a baria bonsi batobwatisia omochango, baria batobwatisia ase okorenta omobere buna igoro, igo nkoiraneria ng'a mbuya mono. Abanto baminto, ebinto mbire bibere nkobatebia, ekemo neke, onye omonto osirire, nayerorekano, aye norue enkwana eyemo iga, amang'ana ayio abeire amaya. Egento gia kabere, Inee, nokinie abana bare amachara? Ira abana baye esukuru. Onye gokoremerwa, rangeria abanto bamino bakobwatisie, naye etari ebe bwogo. Na goetania onsi, toteme kogenda ase enyomba ya Nyasae. Mbuya mono sana ase abaminto mwensi. Nainche tiga mbe conclusion ere iga, abana baria baito abache korwara abache kororia, we are very proud of you. You are so disciplined, you are so organized that we cannot go without mentioning. Mbuya mono sana ase emeroberi yonsi pi mwagendetie ase obomo mpaka yanyarekanire goika eng'encho eye buna eye tokoenia omong'ina oyo iga. Naende tokobogania ng'a buna omwaka Nyega atebire, Abachukuru baria baito, abachukuru oria mbaroo abake, esukuru, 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 na ebiongozi bi'ekenyoro eke, epolytechnic eye ekabekwa amaagacho. Tindoche gose ngokora ere egasi, einstitution tari amaagacho, na abanto bagosoa ime, baria bare iga iga chief, I think ntobwate ekasoro enene sana buna bono nyario arenge iga koira abana chipolytechnic. Chiagachire chiro, bana baito mbari gosoma lakini abana bakorwa moino na moino bachicha basoma. We don't care ng'a ng'o ogosoma. Iga igore abanto bonsi bachiche na babe abagere na babe kiang'u abanto baito bache. Ntobwate bosio iga aye egento gekorokwa ng'a staff training yokogendia nonya na ebiregita. Manya ng'a abanto ba Isiraeli na Abaikoyo, na Abagere, na Abakalenjin, bagusiire seito chirebere chioka Kenya engima, mbaiyo, naende nintwe toreteire iga iga. Naki bono twa naki bono twarogetwe, otore gose naki aye bono aye goika egasi buna ere somewhere. Abanto bamanya bono iga chigasi chire gochia bosio iga tari echie chitari goikaransa chiobisi, nogosoa enyaro, orosie egari, oagache enyomba. Ase ayio amake, mbuya mono sana ase ogotwabera. na gotwanchera, twakwanire naende nimaete ng'a ona abwo namachiko, lakini naende nimaete ng'a nainche n'Omonene oo narenge chibo na okore omogani. Mbuya mono sana. Ekero mwalimu one tata araa, Mogaka Wilson, mbuya mono abamagoko na abamama genda chiana na abatata mbuya mono. Abana more nainwe ngocha more bwango sana gochaka ekero ring'ana riabeire. Bono nyaguta yonsi pi sobo gocheri. Nyaguta yonsi pi togochera obere bosia. Onye abagotu bande baroo abagotu ba nyaguta abwo batigire ebirogo baikaranse abache baikaransere. Pastor Pastor Aruya njwa ntagete okore emeremo eyio buna omorandia, abanto abwo bachoke bwango tara tara bwango iga. Naye bwekore ameke statement buna omoakwa amaguta kwa niaba yao, eng'encho eyio ere bwango togende bwango ntosari ribaga. Robera iga, robera iga, abanto ba Nyaguta. Mbuya mono ase ribaga, however responsibility nairwe ere a bit complex ekiagera the nature ya abanto ba Nyaguta bara are divided into segments chinyinge but abaibori mbaro na intwe na abana na abachukuru ase omong'ina we may not speak at the family level obo ndaboria abanto b'ekanisa ya Nyanderema abacha koba na abanto b'efamily can I see abanto b'ekanisa Abekanisa, kanisa ya Nyandema. Okay. Ekanisa ya Nyaguta. Okay. Ekanisa ya Yuret. Okay. Ekanisa ya namba ine. Okay. Nario ng'ombe enene. Sawa sawa. I want to ask, of course, ntokabwate some groups ntete kobori ah, tata nere oranyare kobaga amang'ana ayio. I cannot engage that much. Mbuya mono ase ribaga, naende tiga to torire buna riachire. Bono nataka nchake iga, efamiri ya Mwamonyoro just come forward, nari torakore bwango. Mwamonyoro baria omong'ina araire aria, baria baminto batorenta, manye kobabwata buya, tindaromora morang'ai aria. Bono eye nere efamiri ya Mwamonyoro, tari Monyoroki, Monyoro one esokoro yaito. Morang'ai Mora ominto noo ara, kwamobwatire? Bas, ase eng'encho y'obwango naende gwatotantania, suka magega. Tomanye koba bono tobe twensi korwa Nyaruta. Bono eye Nyaruta. Taracha Nyaruta, ntagete gokumbata iga, ng'ai monto kominta are. Inchuo. Mama iga akwete nkoigusa. Kwana ango. Oyo tumogete bono iga makomoke. Bono ekero abaibori bagendete bonsi pi, omong'ina oyo ninche are gochera buna kamati yaye, lakini inde omwana. Ochiche omenya mwane, obere ororo, mpaka naende ebori naki bono namenye mwa omwana iga gaki. Onde taiyo, motebie gaki inche n'Omonene nde, nabo nkomochia koba kamati yao. Bono baba oyo ntwamwanchete, lakini Nyasae namwanchete mono. Chingaki amoeire, nachio echi iga, buna moroche aikire engaki eye iga. Bono tiga tomosabere amaya, atimoke ase oboronge, naende buna amomanyete Nyasae. Inche ogokwana kwane aye ngokumeti ng'a ng'aki baba ntiga, ekiagera nere okoruga esieri kiane, ochiche ondora, narora ng'a mbuya. Egekoera bono nere akorwa korwa ase aito bobuche, narora ng'a nse aito arwa. Bono rende tiga totigere igo, otumokire, amakweri naro. Mbuya mono. Nere mono nominto. Igakumutara, igakambu, igakumutari, igakumbuta, akambutu. Abaamate na abana baye ne chikamati chiaye, nabakwani mbuya more. Oyo mbaba oyio konya totigarete nere, omanyete kera omonto, omanyete tari gwatanana abana ba Hezekia, yaani agotara kera enyomba, nere omanyete ase tore. Bono inki togoteba? Nyasae oito omoirire, tiga tomotigere Omonene, atotigere obwanchani boria are gotworokia ase kera enyomba. Atotigere omorembe oria are gocha otosabera ekero abande batigarete ababoraka nere ore gocha otorora. Ande twaremereirie ase engencho y'ama advice yaye. Tosabe Omototongi Tata Nyasae gwatimokire baba korwa ase oboiko bw'ense, otigire abana na abachokoro, na abana b'abamura bamwabo, na abaiseke bamwabo. Twachire ase obosio bwao Omonene tore namariga, na ekero tokomanya ng'a goika tomanye ng'a ntoche koumerana, obuya mbore goetania embera. Bono Nyasae oito toe oboremu boisaine, naende togwetigere ekiagera ore Tata, na intwe tore abana bao. Ekero omoyega oyo oraere nomorembe buna ochagete iga, Tata bw'amabera amange, obwate kera oyomo, omotwarere amabera y'epaara ekero toraike twensi. Rieta riao rimoke rigugore ase erieta ria Yeso Kristo, oyo Omotoori oito. I'm sorry. Hezekia iga arwarete, oyore oyo oyomwabo mama iga, abamwabo mbara oyomo, nairate emari. Ratemo, inchuo gocha, inchuo gocha, kwana buna omorisha, naende okwane buna tata. Mbuya mono, tiga tobwatie amachiko buna koreng'ana ekomiti yaroberetie. Igo omogaka ominto Hezekia Nyamao, oyore oyomwabo omong'ina Bochere, Nabwo bare abakogoti ase enyomba eria ya mama Kerubo, bakineti buna monyorokiri, naende omong'ina Ochiere, buna mwarika eprogiramu Nyasae abasesenie, omwaka oria o 1932, nario nario aiboretwe naende buna morigete igaa. Bono Hezekia onagontebia iga, Ochiere ominto konya goaka esimi botuko, Ontebie mokogoti, tiga ngotereri. Omotereri iga nesimi iga omotereri na omotereria, omotereri buna babakerwa babanchete, erinde omanye korima esimi. Bono gateba ng'a gakumeti, otigaire bweka aria ase egesero, narwarete, nkonywera amariogo nache abwene. Bono rende inki keria ateba naende? Iga ateba ere na omong'ina bochiere, buna barenge abakogoti, naende monyoro buna arenge omonene mono, ee, chiombe chi'abasubati bamwabo omonyoro iga ariete akanyuomera. Bono ekero Hezekia achia goisana, agatoka ng'a bono monyoro enyaroka yaye enene ekorokwa Moraa-Maburi, chiombe oo chiaruete Omaburi chikanyuoma omong'ina Rutu. Igo Hezekia iga anga buna nomwana omonyoro. Na inche ngoteba iga, omong'ina oyo ominto ekero akwamboka gocha aria, na mono ekero aigwire obokong'u, egekuro igo togokeigwera iga aiga omosigisi. Twateba bono oimbochiere, ebeke buya, nomotindi akonyorere rigoso, igo mogochia komo. Omong'ina one omong'aini Tasomete, iga, iga, iga atebete ng'a inche rero igo nsomete, ngosoma ande ebuku, gotera ande. Igo nkogenda ekanisa, nachagete kogenda ekanisa na egetabu na ekaramu, nachia naikaransa, riria omorandia akonya korandia, naye omonto oria omanyete orika orika orika, ingoika nyomba, natebia abana bansomera, bantebia ebibungo, nabibeka igaa. Bono inche nabo nkorandia korwa omotwe. Igo rende omong'ina nanchete Nyasae, naende omong'ina Ee, Nyasae omosesenirie emiaka tisaini na tato na emiaka emenge, igo agakora mia otugute saba yoka. Igo rende omong'ina agatimoka naende otigire enka yaye aase agiya, ekiagera omoigwa otigarete aria nomogaka oye, rende nyore namororo ore ase ekerogo, Nyasae nabanchete. Naende gochia iga abwateti ng'ina moke gocha mwamaranga, ekiagera baba kemuma. Nigo akorete ki? Atang'anetie gochiira agakwa. Mbuya mono. Tiga nsabe. Mbuya mono Tata Nyasae, ase enka eye iga y'omosubati yatigaire. Aye noro ororo, nyore totare gocha twensi iga aye nigo oisaine gotigara iga aria. Nyasae oito, omoigwa nyakerura, oyotigaire aria nomong'ina oye na abachukuru baria bonsi bare aria, na baria bande abana ba bamura bamwabo baria abanene nyore baikire korara. Nyasae oito aye nao ore. Konya omogaka Makori, konya omong'ina oye Miriam, enka eye iga agenderere gotenena buna yarenge, na marwaire arosie aria agocha aria agoita Nyasae oito oyabageri. Okonye chikanisa chiaito, na otokonye twensi, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria. Amen. Ase obwango pastor naye pastor Bitari gaki abaminto moroche aya namatanga teri teri enyangi you have seen twa twaetanirie chinsa pastor nasabire okwabera. Asante torabori baria abare abakoro baikaranse totigare abachukuru boka. Eh, ng'ai Kennedy are? Tontwabwate epasa. Eh. Eh, Kennedy tiganya gocha eh, aria ase efamiri yaito ya Monyoro Monyoro two, riare nkare Monyoro one, twareta amagombo naende momanyete botambe. Intwe efamiri ntobwate obomo, alafu togacha kobeka ne segment y'abachokoro mwarora ayio bakorire. Ntobwate eria entang'ani Kennedy eyio ore gocha gocha. Nkomoe echeki eya efamiri ko famiri ya Monyorogwani. Aba abachokoro mbabwate ayabo. This rusia ebicha rusia ebicha. This is the check. Rigereria aria iga. Eh, bono mamoroche naye rure maiso marore nere eye. Mbuya mono. Thank you brother. Ah, we twaboria abachukuru bache bonsi um, and I will delegate the responsibilities Nelson nchwe abachukuru bonsi noe bari ba Paul, Paul Cup Abachokoro b'omong'ina mora baria tore ase eforum eria yaito y'abachokoro ba Esther. Are you around? Bonsi moche gocha ango. Abachokoro, World Cup, please let us take the this time that goes. Kandi rikora bwango chinse chi'oborandi chiaikire, nomorandi nkoenda arenge esabaria. Ere akore timanya kona koenderera ayande. Abanchwa b'Omonene mbuya more mwensi? Nagokire sana narorire mwachire ase enka eye iga, gotoa oboremu, naende gotoremia kabisa. Inche igo ndairane ribaga eri goteba ng'a abachokoro b'omong'ina gochia ere mbakore egasi, naende ng'a nkobaire ng'a mbuya mono, mbuya mono sana ase egasi twabeire togokora twabwateranire. Ke naende ekero morairane, moirane mogende na Nyasaye. Mbuya mono. Asante. So we don't have much really to say, egento togoteba ng'aki, tiga ngo pastor atusabere erinde. Tusabe. Mungu wetu na Baba wetu tupendaye, tunakushukuru kwa maisha na baraka ya uhai ambao uliweza kumbariki baba. Amekuwa mwema katika maisha yetu, tumemwenzi kwa karibu kwa mashauriano na ushauri wake wa hekima katika maisha ya kila mmoja wetu. Umbali huu umemwongoza kwa mkono wako. Tunashukuru kwa nafasi ambayo umejalia kuchangamana pamoja nasi hata katika nafasi ambazo alitumia kutuhekimisha na kukaa karibu pamoja nasi. Tunaomba Yesu mbinguni, kwa sababu pia alijua kwamba hakika katika maisha haya kuna mauti. Kila mara aliweza kutamka kwamba atakapolala alala akiwa amekuenzi kama shabaha na lengo la maisha yake. Tunatumaini la uzima milele utakaporejea mara ya pili kuonana naye katika ushindi mkubwa wa kusanyiko la wana wako katika ufalme wako milele zote. Tulinde, tuongoze, hata kama tutaishi na pengo ambalo ameacha katika maisha yetu. Tunao tumaini kwako Yesu Kristo kama tegemeo la sasa na tumaini la uzima wa milele. Uwe nasi programu hii inapoendelea na kusonga mbele, uiongoze kadri ya mapenzi yako, e Mwenyezi Mungu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mbuya mono. Mweshimiwa Samuel Onkwani, omonyene orogongo oro, naye omong'ina ore nomwanchani nere kwaraa emiaka eye yonsi, naende omoiri omonene oo, iga are nka ase naende omoiri omonene. Bono ntagete nkorete ekara na nkominya korwa chimwaboto aria, na kwarenge obwa abanto bono kera omonto akana koboria ng'a Samueli oikire aa, Samueli oikire aa, kwana ng'o niga rimo koranche ominye kogenda. Mbuya mono omogambi naende omorisia one. Abana ba Nyasaye tiga mbakwanie Nyasaye nomuya amatuko onsi. God is good and all the time. Kora egesunguro kia abanto bakoigwa. Torasorogendo kogenda igoro bomenyo bw'abaya mogoko botam timo timo mwate Kogenda igoro nai igo mwate kogenda igoro timo timo mwate Kogenda igoro. Nachire namasikani amanene, omong'ina bochere na iguru nkamonyora omong'ina omonene. Gotatiga ase ekegusii nachibu kwang'a ribaga omong'ina oyio abwate oboiri ara kabere korwa igaa iga are makomoke. Naende gokwana mwaboto ase narora omong'ina Monica aegwe ribaga, Monica noyo omwama tata, naende gochia rochia koba magokoro. Lakini bono igaa noo tora, noo naruya oyio oikaransete abwo, oyio nkaseni yane aa. Togoika ase Monica, aruya roro ninkorangeria ango, lakini igaa amo nkaseni yane ore. Nyasaye bwa obwanchani aremie efamilia, abae chinguru chingaki echia obokendu na kobua amo nabagosemeri. Point ya kabere abana ba Nyasaye chingaki twaikire ne chinkong'u, ekero amariko agoteba ase egetabu kia Abaefeso isano ebungo kumi na sita ng'a rende engaki yao amatuko aya ng'aki aya? Amatuko aya namasonera mokamura otarakora ng'aki? Ee, nonya ense mbobe ere ense yaito ya Kenya. Baria togosaba tosabe buya, egere ense etware omorembe na ebinto bitoke abanto basome. Naroro omogaka Nyiga ekero agoteba ng'a somia abanto. Rero nabo ogotwara nonya omoibori otware chibesa ogosomia, lakini oyo ogosomigwa takorete ki? Ee. Yaani moraigwe bana bagotiga chibesa esukuru efisi ime bagende? Bono igo omonto orakonye ense ning'o? Nyasae. Nonya ninche narenge ase Ruto ng'omete tong'ata ng'a bottom up. Ande tosanera mokamura bono biabeire top bottom. Bono ense ere bobe. Omonto bweka orakonye ense ning'o? Nyasae. Egia gatato, abana ba Nyasae natore ase oboiko bw'ense twensi, mpaka pastor one bwe district nara narorire no omorandi onde, na twensi mpaka efamiri ya Bochere. Mpaka nonya ninche nanteneine naende buya iga, twensi tonyare gokora amasoesi gochia ang'e ng'a nembeera ngokwa tore. Egekora amakweri nakorete ki? Ekero osoma amariko ase egetabu gia Samueli ya kabere ikomi na inye ikomi na inye, egoteba intwe twensi goika tokwe, tonga amache aye atanya. Kera omonto ngokwa are, mpaka pastor nokoreta ring'ana, naye onye gokora amasoesi ngokwa ore. Ng'a omonto nkoba are omochairman ase amatanga ao. Nonya ninche nabo mbangete igo ng'a rituko erimo ngokunde, gotatiga nateebie Nyasae arantiga, naende ndarabagambera rimo aange imagocha gokwa korwa magega. Ogosaba nokobe? Otamariko agoteba ng'a saba nokore ki? Ee, inche okwo nogosaba kwane, na kera omonto nabwate ogosaba kwa kwaye. Nabo nare kobera aa, omogaka onde omosani one sana okorokwa Mayenga, nakwete igoro aria namba ine saba mwabo otabarwa, mokong'anchera naende eminyoko taa nseito, nanyora ribaga nkagenda ase efamilia togakwana, na rero nabasabire omorembe o tata otigare aa. Nteresie ekebungo ekio, nsabe ndue erongori yane ng'ende. 288. Bwanchani bwatogokia toroserie enchera, gotoinyoria koba abaya ase abande botambe. Nyasae ere nobwanchani naintwe, nabaye tore. Obwanchani bwatogokia, toroserie enchera, gotoinyoria koba abaya ase abande botambe. Tata oito naende oyore Nyasae, ensa ya bene naende omogaso gati twachire ase obosio nabana bao, Aba twenyoretire omoyo, naende gwatoire ribaga eri gocha ase enka eye ase engencho y'ogoakwa amakweri gwachireo. Nyasae oito twaretire amagombo ake mwanyabanto, korende togosaba na koinyora ng'a rituko amatuko aria kwarenge ase oboiko bw'ense, Yeso Kristo naye kware koremia abana bao. Ekero kwagenda igoro gati kw'Omoika Omochenu okore emeremo eyio, bono goetera ase chinguru chi'Omoika, remia efamilia koreng'ana nerakogwenere. Na intwe aba twarenta amagomba aya, otoe oboinyori obuya, ng'a naintwe mambia nkogenda tore, tweareganie, kerabe twararire nomong'ina gochia ere ararire, torare nabana b'ogosemeria. Bono Nyasae oito, kwabera omonyakerogo bw'ekeene, korwa rituko riria omong'ina akararete, kwaraire emeroberi yaye goika rituko ria rero. Na rero Yeso Kristo nkwaboria ng'a omonyakerogo bw'ekeene goika omosangererekano oyo oeririe, nekero oraere buya erieta riao ribakwe. Twamanyire ebipindi binde mbitigarete, Yeso Kristo abe omonyakerogo, na kobua mono ekero ring'ana riao riraretwe, Nyasae oito ritoikere goetera ase nguru chi'Omoika, tosuke ang'e gocha asore, ntotanye gosuka rinde tokobwenera ase oboruoti bogocha. Bono obuya bwao tiga botoisane, na kobua mono ekero omosangererekano oraere, ogende na kera oyomo, Na ekero toraike buya tokoirane ng'a mbuya mono. Ogwancha kwao koreke, ekero twasabire twegenete ase erieta ria Yeso, oyore Omotooria oito. Omorembe o Tata otigare aa. Ya mono sana. Seseni. Mbuya mono omorisia ase engencho chinsa echi twakwanire twakorire ayaito, nabo tware kwana Nyasae ribaga tomanye kogenda part 2. Part 2 y'oboiri, part 2 y'abairi na abasani baria twatigaria. Igo ntorakora, lakini tiga toraa Nyasae ribaga mwesimigwa mbuya mono ase eng'encho y'egetoro kiao. Sesenigu sana, genda esabari engiya nitobaere pole. Bono nigo nkomwarigania oyominto omorisia Joseph Ogega ariganie omokarani atoe omogano bw'ekanisa korwa abwo ntomanye kogenda ensemo ende. Karibu omorisia. Mbuya mono abaminto ase okoremererania korwa twagachagete. Bono rende tiga toigwe omogano bw'ekanisa ekiagera omong'ina gochia obeire ekanisa emiaka emenge, naende nere konyora omogotu zaidi y'ababwatani b'ekanisa yaito y'amatunda. Omosemia otosirire amatuko aya onsi tomete ase ekanisa. Moriki bw'ekanisa ribaga eri neriao, toa omogano bw'omong'ina Esther Bochere. Mbuya mono Morisia ase engencho ye ribaga. Abana ba Nyasae abake na abanene nabo banchire ase enyangi y'omong'ina oito omong'ina Esther Bochere Maranga. Nkwane ingo iga. Mbuya more? Mbuya more naende? Ah, inche na Anthony Gatimu nkorokwa, ndi omochurch clerk bw'ekanisa y'omong'ina agachire, ekanisa ya Matunwa SDA Church. Baria motamanyete Matunwa SDA Church, ntarareta omogano, Matunwa SDA Church ase ehistory y'Ekiadventista, noo enchiri yagwete ase ekanisa ya gatato. Entang'ani egachakera aria Gendia 1906, korwa Gendia ekamanya gocha Nyanchwa 1912, ekamanya gocha Matunwa 1921. Igo thereafter Nyaguta bagachaka ebigutu 1933. Igo mwa differentiate Matunwa na Nyaguta. Nyaguta ebigutu biachagete ritang'ani 1933 lakini ase enchiri yagwete ritang'ani Matunwa 1921. Ah, the late omong'ina Esther Bochere Maranga, Sorry. Yes, the late omong'ina Esther Bochere Maranga has been a church member y'ekanisa eye nateba Matunwa SDA Church na membership yaye ere number 15 na omong'ina oyo iga has been very active member y'ekanisa eye yaito ya Matunwa. So nachambionie ebinto ebinge sana ase ekanisa eye yaito ya Matunwa, ekemo kiabo. Nkeri ng'a omong'ina oyo iga taka Misiri functions chinde chionsi ekanisa yakaoldiri. Be either chi crusade, be either chikambi, be either chi efforts, chi revival, bionsi mong'ina oyo taka Misiri. Nomong'ina oyo iga arenge kagocha ekanisa mapema sana. Nomong'ina ogaika Sabbath school ne chiprogram chinde chia mambia are gotong'ania nonya na abande baito. Ekende nkeri ng'a omong'ina oyo iga nachambionetie ase engencho y'okoigorwa chikanisa ao ao echie ekanisa ya Matunu yaigorwa, na bono Nyaguta, na Nyandocha ibere, Nyakumbati, na echinde echinde, just to have mentioned few. Igo narenge among those people bachambionetie ase engencho y'okoigora chikanisa chinde chia matunwa. Ase bono iga chikanisa echio chietenererete chire organised. Ekende nkeri na omong'ina oyio narenge very active ase amang'ana tithes and offerings, ekero nare ko retrieve the records narenge very active ase eng'encho yokorua amang'ana tithes and offerings, naende nabo are ko encourage abanto boigo barua ase eng'encho yoboikeranu. Nekende nkeri ng'a omong'ina oyo nanchete amatera sana. Nabanchete amatera kabisa, nabo arenge kagotera amatera ekanisa, nabo agasabera ribaga ase engencho y'ogotera. Ekende nkeri ng'a nabo abwate chiadvice sana, arigwe advice especially abakungu aba iga abake, nabo akabaira advice, nabo bamaete komenya ne chifamiri chiabo, boigo nonya na abagaka babo, boigo nore ng'aki bagote korelate na abanto bande ase ecommunity. Na ekero agachire ekanisa riria buna momaete ekanisa ekoboria na mbageni ki bara, ere nabo akarure oimoka obwate oamaiga gose otoa amaiga ase ekanisa, ere takaganyire akire kiri. Igo nabo akaimokire obwate orwe amaiga ase ekanisa. Boigo ekende nkeri ng'a. Nabo are komotivate abande especially baria batara batarancha Yeso buna omoboria obo, nabo akaeba encourage sana erinde babe na ngwancha bare Kristo buna omoboria obo babe baptized. Igo nebinge omong'ina oyo abeire kagokora ase ekanisa igo ase emiaka eye yonsi nabo tware goteba buna ekanisa ya Matunwa he has left a big vacuum. Eyio I believe buna the family yaye will take over the likes of Madam Rebecca na omwaka one bache korori bonsi ase eng'encho ye vacuum eyio anyarire gotiga amaega ase ekanisa ya Matunwa. Igo rende mbuya mono oyio noro omogano orenge bwe omweng'e bwa omong'ina oyo Egesta Maganga Bochere buna emember ya Matunwa SDA Church orenge number 15. Mbuya mono ase eng'encho yogontegerera. Thank you very much. Mware gocha iga for a photo Bidco, Bidco korwa Nakuru, Nakuru team, that is the Bidco company, baria representatives batometwe moche gosia for a photo, na oyominto oria baria ba ororo nere akwe ebicha nainwe, so that mochie koorokia ng'a amaene mwaigete ase enka eye. Kora ng'o bwango Bidco company bwango naba nabaiberi chidaeka echi. Bidco company karibu sana kwa dakika chache sana. Thank you very much. Nabo buya mono, buya mono. Barusi buyange ebicha buya kabisa, togenderere na ebirogo bia ekanisa. Thank you. Good afternoon, all of you. I'll be very brief. I want to read a tribute on behalf of the company. As we gather here today to celebrate the life of a remarkable woman who lived for 93 years of beautiful years. While her passing brings sorrow, we also find comfort in the legacy she leaves behind. She was a mother, mentor, and a pillar of strength to her family and the entire community. Her wisdom, kindness, and love that, that touched many lives. Her long life is a testament to faith and grace. To my colleague John and your family, please accept our deepest May you find comfort in the memories you shared and the values she instilled in you. She may be gone physically, but her life and teachings will live on in your hearts. Rest in peace, Mama. You have run your race well. Thank you very much. Mbuya mono Ken. Baria bakagete ng'a twabatigire babasubati abairi chikorera, we are coming to that. Maurice Abedinego, Kwarigani pastor atogengie program ende. Na inche tiga ng'ire ribaga eri iga goteba omoyega ogochere, omong'ina twabeire nere ekanisa buya, ekero ntagerete kwarigania abadikonesi bonsi pi, bache bosio aa, amo na Madam Rebecca ojoinie egurubu eyio ase engencho y'okorusigwa eboto. Bakore bwango na deacon Egegombe ekio egegochera rimo, abadikoni na abadikonesi chibosia, ekiagera ngocha tore twa. Ayerera bwango motokonyere chinsa. Morikoni noyomo bweka otoka, mogocha rende mwateba ng'a tokobaombia. Gokora ntebie erinde bakore amaboko iga, erinde baikaranse. Basimokia amaboko igoro, mosarutie omosangererekano, irana moikaranse. Abarisi mwensi pi, ase mwarua, onye kore omorisia, inchuo bosio. Ase. Beka eraini, beka eraini moakwe ebicha. Aye mame tiga, gosaria ore. Okora gontebia ng'a gwakorire, erinde ndete oyomo asabe. Gwakorire. Nyamao, nyamao mbiro. Ase engencho natebirwe nsabe, tiga ngotoboria Omonene, Tata oito oyore igoro mono, twamanyire naye otongete ense na igoro na okobeka bionsi ebire oro tokorora Nyasae. Mbuya mono ase engencho y'obwanchi bwao, twanyarire korora korwa ase mambia mpaka twaikire chinsa buna echi iga Tata Nyasae. Mwanchwa, twachire aiga ase engencho y'okoba ekerori ase mama asirire ararire, oyotwanchete mbuya mono Tata omuya. Tomanyete ng'a enyomba eria yatiga abana baminto Kennedy batwarire obwoba, lakini ngototebia ore ase egetabu gia Isaya ng'a timoiroka, ng'a nimbabwate nokoboko kwane gw'okorio, egere mobase koba nobwoba. Naboigo totigeire amang'ana aya ng'a ntobase kobwoba Tata Nyasae. Na baria bonsi abaikire ase iga iga enkere, Tata omuya twagwetigeire. Abairi bonsi abanyare goika iga, Tata omuya, twegene ng'a ekero bakoba bakoirana gochia chinka chiabo, nobabwate, obaigate, orende chinchera, orusie ebigocho bionsi ekero bagoika chinka chiria. baike buya, erieta riao rinyare koimokereria igoro. Goetera ase erieta ria Yeso Kristo toramba na kwamina. Mbuya mono. Chingaki echi mokonyanchera ndete omosomba o Nyasae oyotenenete edistrict eye ya Matunwa eye ebwate chikanisa isano na emo. Oyo nkorenta bono gakorokwa Pastor Margaret Kerubo Michira Magati. Bono ribaga eri neriao Pastor. Shuka usukani. Titori na obomenyo. Toremigwe ase eng'ana eye. Abana ba Nyasae, ogotera okwo twaterire iga goteba ng'a ense eye tari seito. Titori nobomenyo iga, obomenyo bwaito ngokora bore ki? Ngocha bore aase toragende ase amakweri atabo, ase ogotigana gotabe. Na inche ng'anchete koba omoigweri bwe chinsa, ntete ndangerie abarandi bonsi bare ase omosangererekano, bache abwango ase obwango, erinde tokonye chingaki. Abarandi bare ase egati-gati yaito twabareganirie, mosike motwa, toche ase obwango. Basani ba omong'ina bochere, mbuya mono ase engencho y'ogocha koba kirori ng'a omong'ina bochere ere orarire. Bono orogendo nintwe twatigaire aba tore moyo, obwenerete kweboria ng'a ekero orarare erieta riao ng'ai gose oratokerire. Netoke ng'a riarikirwe ase egetabu ki'obogima, gose bado nigo kera nigo rirabere ase egetabu keria ki'obosiru. Ntagete abarandi na abaigweri tokoba, ntagete kera oyomo agokwana erieta na ase agokora emeremo. Pastor Lumumba Ombiro, Marani Sombogo. Pastor Albert Nyakunde, Omogaya BHC. Catechist Joseph Onchieku, ngokora Nyamagwa Parish. Lady Pastor Cecilia Moraa korwa ase ekanisa ya AIC aaria Nyachegucho. Barandi baminto mbuya mono ase engencho y'okoba abaigweri. Na inche ntaete gosaba, ing'areganie omokuani ogochi gotokwanera ase rituko ria rero. Morande minyoka twakoire edageka eyemo tokwane totaiyo erieta. Korokwa Peter Aruya, ntenenete abasae ase econference ya Central Rift Valley Conference, headquarters chiaye chire Nakuru. Mbuya mono. Mbuya mono omorandia. Morandi ogochia gotokwanera ase chinsa echi iga nigo akorokwa omorandi Eric. Morandi Eric akorwa Nyamira Conference. Inche egento ngokora nogosaba, mwariganie akwane amo naintwe. Tosabe, Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu, twakwariganirie na gokorangeria ng'a obe amo naintwe Ekero togochia gochaka koigwa ring'ana riao, kera omorandia agochia gotenena na gotomegera omogati igoro, twasemeiri ng'a Nyasae natoererie chinkoro, naende natoe amang'ana ararete ogosemeria ase efamiri y'omong'ina bochere, ekero anyare koba gakorwa ase oboiko bw'ense. Bono twasabire ng'a obe amo naintwe, obe amo n'Omokuani, goika twakoorire goetera ase erieta ria Yeso Kristo ere Omobori oito. Morandia Erike karibu na mwendelee. Twabakwanirie mbuya more iga, torarange ase amagoko. Twabakwanirie mbuya more iga, koroche naro otari gotokwania eh, karamochungusa komoramo nere. Gekogera gaki abanto kobagokwanania intwe ntomanyaini kwansa buna inche tomanyeti, inki otatokwaneti gose bono? Gochaka tore bono. Bana ba Nyasae, abake na abanene, nabakwanirie mbuya more mwensi. Mbuya mono sana. Eh, twagokire sana buna eprogramu yachire. Igo twabarianie naende ase egekobwatia eki kere naende omoroberio o Nyasae ase okoreta ring'ana riaye. Eh, ngonkona korigia ng'a ngai nkobachakera buya buya buya, eh, kiagera omanyete nkorarora buna ebinto bichiete, gose bono? Naende enchera biarachire pastor ebinto aa nabo okorora ng'a abanto ba Nyasae ekero bakure ebinto ebibwate omoroberio. Agachia oche orapime omonto bw'egusa na omonto o Nyasae ng'aki ebinto bikogenda. Agachia narora abanto bakonya-goonchokana na oyokonya-goonchokana buna nere namang'ana akonya-goonchokana rere emekutano y'abanto ekero babangire buya. Igo ng'a kera omonto asare aisaranse akore gento ki? Ategerere. Goisa korora omonto okonya-goonchokana nase omorweri buna oyo ore bw'amasikani iga egesaku eke, gaki nare namang'ana nere. Nonye mbwane nere akora ng'a nakabwate omochando. Gekogera omong'ina oria ekero narora emiaka yaye, bono narogire emiaka 90 what? 93. Naranirie amatanga amange sana, nonye kinde omwana omoke. Lakini nanya korandia matanga ya omonto obwate emiaka buna eye, mogoteba amina? Manyete ebi nebisio ebinene. Nare korandia pastor amatanga yomo yomonto omogotu egesaku eke. Oyo bono bagoteba ng'a ase omoroberio oyo bw'omong'ina oyo abanto batooreke ase erieta ria Yeso. Naki moroche igo? Teka bobe igo? Naende egento kere egocha kiaransinya amatanga botambe ekero tokoragenda pastor. Naende abanto baria bakwemurungania ng'a mbarakwane ase egento ki eke. Bono natokoa rikondo kebungo tobwate. Gotera tobwati gento nkeria obwate bono inki oroche natokonya gaki bosia. Omanyete abanto baria batanga nkagenda aria nomosubati ominto ting'eiri gento ki eke. Momura ting'eiri ribaga nkagenda aria ribaga abanto bakoegwa na abanto babwate ekebungo barue ogosemeria ase abanto bang'u. Otwachikire ng'a naki netoka tokonyora ribaga ogende bw'ogong'ora, Nyasae akonye naye onye naye amatuko aike naye otimoke korwa ase ense eye tokonyete omoboria kwana Yeso ase bire. Ekogera ching'ana renge igoro amatanga, amatanga boria omonto akorwana pastor ng'a nete egento ki eke? Rikondo aye gwakora gento ki eke? Naende bono ekero arietwe inche namoete naende onye tabwati gento ki eke? Tabwati roboti. Rero amatanga rero gwansa nonye mbono abanto okobatia gokwana. Tokorigia MC korwa atambe yaigwa omoroberio omochoko abanto baku chibicha abaisaransa abarandi baigure igo bakora gento kiege. Bono abarandi bacha bacha amatanga babwate egento baratebe mbakore gento kiege. Ribaga naende bakagwa ribaga naende kiamanya koba ng'a isaransa bwango bono mbuya mono sana. Abanto ba omong'ina karatende nango baria ba omong'ina aba twacha aa torabarora ango ebieni abande tobamanye. Egete kera omonto arigereria omanyete abanto bara banye gochungusa ng'ai bono baberete gose bono. Chigocha bosio aa morakwe ebicha nonye nonya mbosa omanyete ko naende ngocha more kare naende kare inche bono gocha. Eh bono boka twachakire okorandia bono naende ntobwati kento kende atokonya gokora. Otwesire gokora okorandia omanyete. Abanto ba omong'ina boka, aiga nabache korwa na abana baye, boka nabwo omineti. Oichwe gocha rioka oichwe gocha rioka bono. Baria mwa Mbuya mono sana. Motangase ng'a ebicha yaisanire ekero ekero mwakorire. Mono mono oyo okobwata bwata ebicha engiya kabisa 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 namogwaka mose goaka eyie. Omanyete abanto bande bare konyora yaani achinete eriso lakini goaka egento keyie. Aka ebicha engiya kabisa iga. Gokora otebe tata natwomete natwanyete aya naye bono gotoraa kabisa buya. Naende mwarasimaeri Yeso nache achiche bwango gaki nabatebete. Mwasimaeri mokoba yaani buna yaani mwachandeka pi ng'a ng'a Yeso taiyo. Mwasimaeri mwakwa ebicha engiya ng'a naki omong'ina omenyire mono emiaka emiya. Mwasimaeri mwakwa ebicha buya. Otebire mambo ni sawa sa enda sasa mokaya. Mbuya mono sana. Bicha eyio nengiya ekoba mbuya mono sana. Kogenda nde goro kande ngosaba nde konsi yesante go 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 onyi. Ense engiya chionsi wo igoro ntarakora ebinto bikobwatia tete narasomera abagaka narora mbare abagotu sana ekebungo ekemo mogwanja boigo ase egetabu ya Saburi pastor egetabu ya Saburi abwo naro nobwate ebuku abwo egetabu ya Saburi egetabu ya Saburi emerongo kianda egesieri kiaye ya ikomi tenango igoro pastor osome kabisa buna gekoeresa ase egetabu ya Saburi emerongo kianda nero ase nero 90 eh, omostari ikomi osomera tore abanto abagotu bonsi bari barabaikire emiaka sabini gochia igoro narora mbaro kobasomera tore amang'ana amanene aigwa naki egoteba. Egoteba ng'a emiaka y'obogima bwaito nemerongo etano na ebere. Emiaka y'obogima bwaito nemerongo erenga? Onye tore ne chinguru. Onye tore ne chinguru. Ebe emerongo etano na etato. Ebe emerongo etano na etato. Na obogima obo nigo boichire nobokong'u na emechando. Na obogima obo nigo boichire nobokong'u na gento ki eke? Nemechando. Nigo bogoeta bwango, na intwe twairuruka twasira. Nigo bogoeta bwango, naende twairuruka twakora gento ki eke? Igo ng'a abanto emiaka oigwete bakomenya ense eye nerenga? Onye bare ne chinguru, bamenye emiaka erenga? Baetani gochia aria, gochia moino bw'omong'ina oria, nabo arenge ne chinguru, Nyasae omokonyire, naende omenyire emiaka emenge. Mogoteba amina? Kebungo ki'omoerio ase abagotu, ase egetabu gia Isaya, ase egetabu gia Isaya, ase egetabu gia Isaya, emerongo ene na bitano na kemo, egesieri kiaye gia kane, naki egoteba. Na kobatooria. Bwana Yesu asifiwe. Bana ba Nyasae amariko agoteba ng'a abanto aba kobagotire, chimbuche chiabo chiarabire ase ekero bamenyire ase ense y'amatuko ayio amange. Yeso Nyasae nigo agotoinyoria, nere oraba buna gento ki eke? Nabarabwo. Bana ba Nyasae, ekero twakinete matuko make iga korwa magega, tware korora abanto abagotu twatama, twana twateba ng'a twanyorire gento ki eke? Akai, ndoche momaete gento eke. Tware gotama ng'a yaani twanyorire gento ki eke? Buna mwatebire ng'a twanyorire omorogi inche abana ba Nyasae. Ngacha komanya gonkona gosoma amariko ng'a Nyasae nere otongete abanto aba, na barabwo engaki eyemo mbarenge gento ki eke? Mbarenge abake, na barabwo naende bono kobakinire chimbuche chiarabire, Nyasae nigo akoria eira na koinyoria aba bono tore abake, ing'o abanto aba abagotu, nere orakore gento ki eke? Gokora amo nabanto abagotu, nagosabire ng'a abwo nabo baragotwere amato amaya, komore amo nabarabwo, mobarende ase erieta ria Yeso. Iga ntorandetie amang'ana y'abanto abagotu? Barenge mogoteba ng'a Nyasae tiga abakonye igo banye gotumbaga igo, miaka kera eke bagotimoka batimoke ase Omonene. Aba naende nachanganyera abanto mbare bagotire, na barabwo naende batiasigeti. Naye kokwagotire, Nyasae akagokonyire, manya buna omonto ong'o? Buna omonto o Nyasae. Bagakamba nonya ekero bagotire abana ba Nyasae batabwati amasikani pi. Bakonywa ebinto ebibe, banywa ebinde bigotindia, bakorama chindumo chimbe. Ah, abana ba Nyasae, gochaka Nyasae abakonye, more moramokwane amang'ana amaya. Bwana Yeso asifiwe. Ekogera abana ba Nyasae akwo kwagotire naye, kogota okogota okuya, okogota okwo, bana bao bechegeri buya. Buna bono ekero omong'ina oyo buna natengeire buya iga amang'ana akona gokwanwa, nabo okorora ng'a kare moyo ase obogima obo, nonya ekero agotire, nabo akona gokwana amang'ana amaya. Nonya ekero agotire, Nabo abanto bande bamoigwerete buya abana ba Nyasae, bande bateba ng'a nigo bare kogenda baramosiomeria, bana goseka amo nere, ekiagera abana ba Nyasae arenge omong'ina omuya. Omong'ina nare okwana bosio aa naende teba timorochi buya, teba ng'a twamenyire amo nomong'ina oria kabisa nonye twarenge barenga, lakini twamenyire amatuko amange, ntwanakora gento ki eke? Ntwana koirana kiara gose korama nabana ba Nyasae. Igo ngacha konyora ng'a abanto baria bamosemeretie Omonene, bagotara koreng'ana amo nogwancha kwaye abana ba Nyasae, Nyasae nigo akobabwata okoboko gotara amo nabarabwo. Nonya ekero chingaki chiabo chiaikire, amang'ana abo nigo akogenda buya ase omoroberi bw'amatanga, Abanto bacha baisaransete ase obotoereru, abanto barandigwe Yeso oyore moyo, oyobwate amatabere na engoro, otooreke ase erieta ria Yeso. Korero nkobarandi tore pi, nonya nkwanye gotooreka otooreke, mogoteba amina? Bono rirorio pastor kwanya konyora abanto bang'ana igo obarandi. Abanto aba bagocha bacha bane mbare kogenda dini abanto bangete edini pi. Abana acha nkanyora ng'a omonto barera abanto bonsi bachire aria, bachire ekanisa, onye ase konyora oyo otari kogenda buya, okorora ng'a omonto oyio bori tari buya ase gochekigwa buya nonye mbwoye tari gento ki eke. Konyora abasacha bande agototebia ng'a nimbate omokungu amo na abana, osacha bori kabisa obegete egoti. Bono okumia ng'a naki igo ogotoa omokungu tobwate gento ki eke. Naintwe ntobwate abakungu baito bonsi ngai bare. Nkeri ng'a onye toragende ekanisa amaene, onye toragende edini, genda bwechunguse buya, because nonye ekero togoteba ng'a naki, genda ochie korandia amatanga ayio buna pastor, ekero pastor akorangeria ng'a naki, gose pastor okorangerigwa ng'a ochie korandia ase gete egento okoraborie ng'a naki, ngochia are gento ki eke? Because ekebugo ndire gekobora, ogokora gento ki eke? Kogenda osome ase amatanga ya omonto osarigete. Lakini omonto o Yeso notatware ebuku ebunge ebi gocha otomati, bikonya gosoa rioka gose bono. Ntagete nakore egento ekemo manye korandia ekebungo ekemo gose bibere gose bitato, erinde ng'isaranse. Buna babegete chiema echi iga gocha gocha na ebirogo, tinkomanya gose mwakonyetwe ne chibesa gose bono. Naende amache nache aria nka nkaenda ase gete, abanto bakorwania na amache ekebanda ime goeta ng'a ng'a gento ki eke? Amache aye omanyete tari bosa agocha akore gento ki eke? Naki moroche igo? Nonye togwachire amatanga naye kwana amo na omoroberi gose bono? Abanto mbare bagocha gosianga ng'a rikono nkwane lakini togochaka ebinto binde okore gento ki eke? Bono ase engencho twabagorwa ng'a tokorandia mwatama, bono togochakera ebinde twamanya kobarandia mwaisaransa mwakire. Naende okorora omonto gasoka gakogenda omonto oyio nonye mbwa naye abanto mbakoroche bagotigete ng'a naki kanya kogenda egesaku ekio naye bwogo ntokore gento ki eke? Ntogende. Natebie abanto kobwachire amatanga y'abanto genda amo namasikani, bori kende omoguko ogende naye amatanga, gwakurire kwarerire, kwabatebia ng'a bono nonye twarerire, bono bwata amabere kora gento ki eke? Rosia echae ere mokore gento ki eke? Ere omanyete amatanga nokoragera gwoka naende mwaragerete? Mwanyete akang'ombe mokaria? Ero neragera amatanga abanto ragera kwanza karia obokima gose bono? Obokima kobwachire gwakora gento ki eke? Kwaria. Natebia omong'ina onde ase naende amatanga nkarora echande takarera agechwatera inse mpaka agateka omotwe, ngacha komotebia ng'a aye ochandegete bosa ngwate kore pi naende naende okore gento ki eke? Riria buna omonto omong'aini obwate gento ki eke? Obwate ogosemeria ng'a Yeso nache ache rituko erimo. Bwana Yeso asifiwe. Igo ng'a kare kogwachire amatanga, gwakora gento ki eke? Tagete bono mong'e ebeseni enene gocha, ebeseni enene. Manya korwa omorobori bw'ogosangereria ebesa eye. Inche ebinto nkora botambe amatanga mbitato bioka. Ogosangereria erongori, okorandia enchiri, na kobekwa egetunwa getararia. Bono egetang'ani ngochia ngochakera, erongori ngochakera, Nache ekebungo twakonya oyotimogete aria. Yaani ng'a besa ninchi arenge aa? Igo mbono mogochia koigorwa aria, genda bono morete bono. Pastor gwatokonya bakwaba Ere omanyete ere chibesa ere chiase elifu eye yachere ere ogochia korora akocha bono ere naki bono yaba bono. Buna kwagochia yakora gento ki? Yachire. Aba mokogamba bono inche ntaigweti buya. Ebesa ninganyete ere amaene. Kwanza areta bakaiye. Bono aye nomochoko. Eh, bera igaa bera aa nebesa ni eyemo. Ndorore chinde karabe ase aya nchiri koigwa bororo. Tenena. Eh, bono igwa abana ba Nyasaye. Egento nacha konyora ng'a amariko aya agoteba ng'a naki gokogenda ase abanto bare onye bakorera orore amo na gento ki eke? Amo nabarabwo. Onye bagoseka okore gento ki eke? Oseke amo nabarabwo. Bono bono ntotagete bono kogea omoroberio abana ba Nyasae bwe ritang'ani bw'okorora ng'a naki muna gwacha amatanga aya buya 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 mbirengererio ki obwate. Gose bono ritang'ani toramiame torasaba nchibeka nkorigereria. Tomiami twensi. Nkosaba tore abanto miamia nchibeka nkorigereria otamiameti. Akonye inge Nyasae oito ase ogokora ebinto bike bike Nyasae buna koreng'ana babere bakoroberia amang'ana aya amatanga goika aerire bono iga. Nyasae oito okonye kera oyomo kera agosoyia okoboko Ase oyo Nyasae atokonye efamiri eye, nakwo ogosaba gwaito ase erieta rigiya ri'okoboria ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Buya mono sana. Bono nkong'ea tore amang'ana y'ogosangereria ritang'ani. Igo ntagete bwake esabu ng'a ekero goisaranserete igo giakanire, emo ore ime egeakanire. Igo toigweti amang'ana aya? Bono ase engencho roche moratambe atambe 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 atambe. Bono okombwati gocha. Eme eye eme eye gochakera iga moino eme eye mwensi iga. Chigocha na ebeseni aye. Naende tobasa korosana omokoro naye. Eme eye igoro iga motokonya. Mbuya mono sana. Tindi naga bono tindi naga. Eme eye gochakera amo na more iga. Nchimobeke bono chibesa chiaino ma moisaranse. Naende mwaba abanto abanto ebabaroche bonsi korora. Kora bono bwango. Mwaimoka bwango gochakera ime gochia mobeke ebesa ama. Amatanga gose moisaranse ebirogo biauneka ibeke ebesa gochia aria. Naende kebuna ekegoto ogoakana beka ebesa gochia aria ime mbuya mono sana. Mono isaranse tokirete abanto mbakore naende buna bagocha gocha kwobi gose buna tokorwa mbogoto naintwe togoisaransa. Barwa ebesa gocha aye ka tosaria eh karatiga inwe karatiga inwe madam isaranse nabo emeye bori mbaraya. Mosarie omorori bwa omong'ina oyo ogoisaransa naende nkorandi tore. Beka ebesa aria mbuya mono sana. Baria motomire boka inwe mobasa korwa nkong'a more baria mwatomwa kobarangeria aria. Mbuya mono sana beka ebesa aria mbuya mono sana. Mono sana. Genda aria mwaigwe enamba eye, mwaigwe enamba. Eme eye, eme eye nigo nekere. Gochakera abwo ase ekerete eme eye, naye ogochaka. Mogochia aria abang'ina aba, moka mwensi. Mogochia aria amo, tena abwo nore gati. Tena gocha gati aa. Gochakera aa, mache ino beka ino, muna mbotorete iga iga. Etabia bono abanto baria bakare amatanga taibo nabo barusia. Beka ebesa gochia aria moisaranse gochakera iga bori igaa. Aye inwe mbuya more inwe inwe abana inwe more korwa mogochia nabo tore ababe. Eh, beka ebesa gochia aria moisaranse mbuya mono. Akai aba moisaransete moigwete bobe ndete ebesa ira ebesa gochia aria. Mebere teng'ako obo nobokora mbuya more. Mebere teng'ako bache obokora onde oyomori ogocha. Karua ebesa gochia aria mbuya mono sana. Tiakwana amatanga mwakura mwakura eng'ombe etwanyete moriete eng'ombe engima muri koigwera beka gochia aria beka ebesa gochia aria mbuya mono sana mbuya mono sana mbuya mono sana isaransa mono mokire isaransa mokire mbuya mono sana tata sika gocha sika gocha bono gochakera amo nande ina tindi kwebonde Tosoe gochia aria ase emeyia egete, aria ase omosacha oria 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 omoimoku. Tosoe gochia bono. Nabo montengerete ebesa gochia aria. Karue ebesa torue torarie ekeburugo mogende kare motweru. Karue ebesa gochia aria, nigo tobwati ringa ebiatokea. Onde tasaria matanga y'omong'ina oyo ogoisaransa inse. Baria more para morete chibesa gose toche abwo nebeseni. Mbuya mono sana, mbuya mono sana, mbuya mono sana. Sikogochanga. Emeyeri gwansa nataka mbatire ki naro ng'a mbuya more. Nchogocha abwo nobeke ebesa. Are more abang'ina abaya abaya boria abaya abaterere abang'ina ba Yeso abasacha abaya nchogocha abwo. Mokama okoro. Eh, mbuya mono sana. Beke ego montengerere. Isaransa imokama okoro obeke ebesa ama. Banto bande bakore mosi ogoro more ase akendu beke ebesa ama. Beke ebesa gochia mbuya mono sana. Eme bori ng'aki morengerere. Beke ebesa gocha ama onye bori buya korengetie amang'ana ao naye ng'ache koba buya. Beke ebesa gochia ime mbuya mono sana. Beka ebesa amo, mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Kera abang'ina abo bache gocha barete ebesa. Buna otaikorete ebesa amatanga, naye buna togocha bwogo, naende naki togokora? Banto mbakorochie bagotigeri. Beka ebesa amo, mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Beka ebesa abwo, beka ebesa mbuya mono sana. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Ng'oria bore orete ebesa gochia gotare. Mbuya mono sana. Abang'ina baria morarie etundubari, oyo obegete ekero ebiayo igoro gatia gose neyanga y'ekwaya sang'ina chibesa chiabo chionsi orete baka. Mong'ina naye togotebia imoka igoro. Nonya naye imoka baba, nere bono imoka igoro. Na chibesa chire nsabu chionsi pi chinge chire elfu kumi echire nsabu oreta. Na baatari ase ase ekero keria keria kere iga aria ebenchi eria nengiya ere ndoche abagaka boka, chora omogaka oyomo moe chibesa arete gocha nga. Chigocha bono. Ira ira ebeseni etato gochia aria para. Eta para ayio morete chibesa chiroo. Chakera chiria. Oende chinde chiri ebira umate nchikaro chibesa oreta. Mokabang'ina bari bwango nere mwakora bwango muna murabaye. Eparasi. Murukunya kuimuka baye riba no jinzawe. Ngobareta lakini onye murukunya kuimuka bono amanya muri. Tiakugia ebesa ni mwamwebeka ebesa ng'ora gose bono. Abang'ina kene murekire amane pi. Imbakore kurusiti miguru mega torati ao. Nimega mo torati sa. Lakini murega bono. Aba n'abantu abaya muri twesire gukora kuradi n'umwanya gw'ojana mono kimuroje. Besa ne gujigatia umada muri besa no kwa. Besa chira kwa kurwai. Besa mba akukora kwa pato na n'abantu no muntu kwata sara bako no kurubisa ngo se bono. Omuntu gwete baba gweka pinga nkie no ndeka ndachira sama tanga. Beka beka chira sama. Tena goja twangere gusali. Tena mubeke basama. Tena ga. Moka igoro ango beka besa ojima to yo gwe family. Beka besa ojima musaranga. Ebe asere ojia maokoro. Ai sarasa ko inguru. Kore ta to goja kwa. Ai ba ni babeke gete kana babeke besa ba babeka ai. Chibesa chire to ke kwana ko besa ni goja. Beka goja kao. Bali mwato muna besimi wanchi mote na wangu wangu mo chibesa ito gani. Ne wato mo mwesimi ujo goja basia. Chibesa karu wangu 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 wangu. Etu akana mane chikobia abande basagine ko ibage no chimonorio. Basi ko watarani abantu ko bali Ahora mo kwamba bia Ulio baranga ni basa gocha ngajania. Venga ni basa mo sara tora ni nga kumwa yo. Basa kire mo na ni kai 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 basa gocha. Moka mana ngwa moka gocha. Masikana maya ni ko masikana. Ke mana bia. Basa gocha. Macam tu kalau kau tidak nak sabar Eh, eh nak bangun aku apa? Eh nak apa? Nak bangun jadi guru. Bangga sih nak bang. Mweri natwe gĩtoro kĩa 1000 Paul Nyamweya Nyamwega sorry Paul Nyamwega natwe gĩtoro kĩa 1000 thank you Pacifica Anyona Ntabu Kuruka Boss 100 shillings Kuya mono. Eh, kuya mono ase ng'encho yokorukwa ino eh tarago chiago osaba tore erinda torete ring'ana ria Nyasaye eh ka tinna tinangereti eh eriginande go kirete gwato murende chibesa bano chiru goitwa eh bari konde erinde makona na birarenga ndete ko bataina ki onye gwato mwa kanya kobori chikura aya karu chibesa isaranse yo ntoma ng'anji ache Abantu ba minto tigana bakwani gaki no tora mabika biri mwaimokiga rende twakere bochero kwaheri mara tote ni mutwa etwato muno mheshimiwa Sairi Chanda na bande na esimagireti yari otherwise ateba pole so muchuma mugima aso ochiri omong'ina bochere igo natoero ngori yaye yechiringi 5000 pastor karabara nobora nyore naruchire Isano chire chiri busano cha nateba ateba pole nande rende nere naretire mbia mono thank you very much Makwate na mote bia asante. Bia mono sana mote asante tu tu achinyoli. Nabakwani mbia mono nande. Bia mono. Chero mocho korogocho mochioya. Narete ng'ora y'omweshimiwa mama county oyo ore boss yane 5000 gotomera nangu Kennedy. Bia mono sana ne ne mote mote benga bia mono chibesia enche ika mochi gotinga enche ika. Mbia mono sana kagitenga gwikera twakorera mana yo gusangereria gosaba tore rinde tore some ke bunge twate aberinde tokore. Tosaba Nyasaye itumbu ya mono asingi njobu ya bwao. Singa ke Nyasaye nyona sabiri ngonge ipi omukilugoro Nyasaye nitaja bali bakwe no mweri ogumo yoyo Nyasaye oyo moba achaso gutore kokoigana ko kesomo rito. Abana ba Nyasae, ina inarandia amatanga ande amake sana, amake y'omwana omosinini mono. Nkamanya kweboria ng'a ekero omwana agokwa omosinini iga, ng'aki bono yaba? Maswali akaba amange. Togatigera ng'a Nyasae nabwate egento ki eke? Nabwate omoroberi amo namachibo a kera omonto na ase kera omonto agoikera abana ba Nyasae. Na abanto bande mbare bagocha nabwo ba barare abagotu pi, buna oyo bono naende omogeni oyo are omogotu nere okora gento ki eke? Igo ng'a abanto ebigori bionsi nkomanya bare amo namakwe, na amakweri ase obogima obo. Bono ba Nyasae, nonya ekero Yeso Kristo are ase oboiko bw'ense, ekero abwate omoroberio bw'okogenda igoro kabeire ase ense eye, karang'e kogenda igoro, nkorakore are omokutano omosinini amo naborokigwa baye. Okwana amo nabarabwo amang'ana amaya, amang'ana y'ogosemeria. Gakobatebia ng'a nkogenda are, bakarorokana babwate omoichano mono amo nomoondoko. Inki gekogera batware omoichano amo nomoondoko? Ekiagera kobare amo nere ase ense eye, nabo bare goeta ase emechando, baete amo nase amakong'u ande amange. Ekagera bagacha gokumia ng'a naki onye Yeso gokogenda korwa ase tore, naki bono erache koba ekero tore intwe tweka. Bagatwara omoondoko omonene sana, bagatwara ogokumia buna naye okorakumia, bagatwara omoondoko omonene naye buna bwondogete abana ba Nyasae. Bagakumia, naki bono kegocha koba. Lakini ase engencho Nyasae Yeso Kristo are amo nabarabwo, naende abasomire ase ebirengererio, aro buna koreng'ana bakororokana, buna koreng'ana baichanete, akabaa ogosemeria gosesenirie. Bwana Yeso asifiwe. Bana ba Nyasae ase egetabu eke kia Yohana tobete gosoma amatuko amange ikomi na inye mada, eh, pastor. 14 Yohana, 14 Yohana, kebungo ekemo mpaka ekebungo kia gatato. Kebungo eke kiarandirigwe mono ase amatanga, kiarandirigwe mono ase emechando ya kera engencho abana ba Nyasae abanto bagoetera. Naki kegoteba? Kagoteba, akabatebia ng'a timoichana ase chingoro chiaino. Momwegene Nyasae, na inche monyegene. Akabatebia, Momwegene Nyasae, na inche mokore gento ki eke, na inche monyegene. Ase enyomba ya Tata nere Akabatebia, Ase enyomba ya Tata nere nobomenyo obonge. Onye taibo, anga nabatebie. Onye taibo, anga nabatebie amang'ana aya. Nkogenda nde kobaroseria ase. Akabatebia, Nkogenda nde kobaroseria ase. Kondagende kobaroseria Kondagende kobaroseria ase. Ninchiche naende. Ninchiche naende. Nimbaroisie. Nimbarosie. Erinde ase nde. Erinde ase nde inche. Nainwe mobe. Nainwe mobe ororo. Bana ba Nyasae gochia inse yateba mara gwakire isato. Bana ba Nyasae amariko agoteba ng'a nkogenda are gokora gento ki eke? Kobaroseria ase. Kumanisa ya kwamba ing'a ase akobatiga ase ayio nabwa nare buya bori? Tari buya. Ase ayio nababwate amang'ana amange, ase ayio nababwate ebitina, ase ayio nababwate amakweri, ase ayio nabo okogambwa, ase ayio abanto mbagotebe bobe, abanto mbakwange. Bono ase ayio tari ase agiya ase abanto bakobera. Akawapatia tumaini lenye baraka ya kwamba nimeenda kuandalia wapi mahali na nitarudi te. Iga agocha gocha ase ense eye gocha gotuya abana ba Nyasae, erinde atorosie, erinde asare, na tokore gento ki eke? Naintwe tobe abana ba Nyasae. Nkogoka sana, rituko erimo omorandi onde agateba ng'a ekeri Yeso arabe gakoria, naintwe tokore gento ki eke? Naintwe tori abana ba Nyasae. Omotebia onde agateba, Togoika ase enyomba ya tata, ntobanguse esimba abana ba Nyasae. Togoika ase enka ya tata abana ba Nyasae, ntonya gotera obuya, ntorore baba Musa, baba Abrahamu, ntomene amo nabarabwo abana ba Nyasae. Basacha abanene b'okwegena, ntomene amo nabarabwo abana ba Nyasae ekero omobori agocha rituko eria kabere gocha gotweta onde ase enka eria gotimoka abana ba Nyasae. Lakini ekere ase ekebungo eki akobatebia neke, Ekeragera mobe abakong'u bono ase okwegena, chingoro chiaino nchitware omoondoko, momwegene Nyasae, na inche mokore gento ki eke? Na inche monyegene abana ba Nyasae. Bono baria babwate ogosemeria, baria baria basemeretie, mbaria bakomwegena Omoboria, Yeso Kristo, Omwana o Nyasae. Bwana Yeso asifiwe. Bana ba Nyasae, Omwana o Nyasae, agacha ase oboiko bw'ense, gocha koboria keria giasirete. Naki gekogera inche amo naye rero togotangasa ing'a twaboorigwe ase obuya na ase erieta ria Nyasae, na kera oyomo atebe Amina. Bana ba Nyasae, Yeso oito atokoreire amang'ana amaya. Ange twakwete kare, anga ntori moyo abana ba Nyasae. Riria kwarwarete, ange gwakwete kare. Riria ebiao biachete bwogo, ange biagochete okwa kare abana ba Nyasae. Riria ekeunwa kiagoagete, anga aye gwatimogete. Lakini igo tore moyo ase obuya bwang'o? Bwa Nyasae. Ase egetabu gia Saburi 1:24, ekebungo ekemo mpaka abana ba Nyasae ekebungo kia gatato. Anga intwe twakwete kare, anga ntori moyo abana ba Nyasae, na ase engencho y'obuya bwa Nyasae. Korakumie abasacha bande amo nabakungu, agotenoeresa ng'a onye totarenge abakong'u, totarikire emeremo, totabwate chibesa, anka omwana ominto iga akwete kare riria arwarete akabekwa Kenyatta. Abanto bande abana ba Nyasae mbare basaregete, yaani omonto agotenena orue omogano oteba ng'a intwe egento giatokonyete nase engencho tobwate egento ki'eke. Abana ba Nyasae tari ase engencho eye, naki amariko agoteba. Inee! Inee! Inaki yare gocha koba Inaki yarenge gocha koba onye Omonene atabete onye ase ensemo Omonene yaito? atabete ase ensemo yaito? Tiga Abaisraeli Bono bainyorere. abanto barakwane amang'ana aya banyakwane buya n'Abaisraeli. Onye Omonene atabete ase ensemo Onye yaito. Omonene atabete ase ensemo yaito. Ekero abanto batoimokerete Ekero abanto gotorwania. batoimokerete. Anga nigo batomerete. Anga nigo batomerete. Katore moyo. Katore moyo abana ba Nyasae. Ekiagera babete nendamwamu Ekiagera babete nendamwamu enene ase tore. Naende erooro nigo yarenge gocha. Pastor tigera abwo. Amariko abana ba Nyasae agoteba, Inaki gose yarenge gocha koba onye Omonene atabete ase egento ki'ege? Chinsemo yaito abana ba Nyasae. Riria gwatindete pi ogatinda pi, okanyomora ogatinda pi, okarara ogataya ogatanga omotaro, embura egatwa enyinge y'amagena omogoko omonge. Onye chimioro Nyasae atagwete chikara gochia igoro, anga naki gwakwete? Kegwakwete kare abana ba Nyasae? Anga aye gwakwete kare nyina agatebia abana ba Nyasae, anga tori gento ki'ege? Anga tori moyo ase oboiko bw'ense, onye Omonene atabete ase egento ki'ege? Tabete ase ensemo y'abana ba Nyasae. Riria kwabegetwe Ramu kabisa okabekwa ekwodi, okabekerwa baka embeo, onye Omonene atabete ase ensemo yao, anga nkarenge gwakwete? Kegwakwete kare anga tori moyo abana ba Nyasae. Lakini nigo tore moyo ase engencho Yeso Kristo abeire ase egento ki'eke, abeire abana ba Nyasae ase ensemo yaito. Nabo ntagete nkoanekerie abana ba Nyasae. Korarora nde abanto bande abange, omonto agoteba ng'a, Ee, nabo omonto asomete, nabo abwate baka edigiri pi, lakini amwangete Yeso Kristo abana ba Nyasae, atagende ekanisa pi, ere agoteba ng'a tikondararia. Nonye ase tore abanto mbaroo, ere tabwati bwamate buya amo na gento ki'ege. Nonye ekanisa takora gento ki'ege, takogenda. Nataka nikutangazie ya kwamba nosoma baka otebe ng'a no what naende sukuru teiyo bosia ebi bionsi naki bire mbosa. Amariko agateba ng'a onye omonto gakoeresa gose kagwetogia tiga etogie ng'a namomaete ng'o. Igo bono chidigiri chiao nogotagenda ekanisa kwao ebinto ebi naki bire mbosa abana ba Nyasaye. Gotete mbatangasire abana ba Nyasaye onye tari Yeso ange gwakwete kare. Nabo ntagete mbatangasire abana ba Nyasae. Kogotara ase obogima obo, tara buna omonto omomaete Nyasae. Kogotara ase obogima obo, ebeke ase obosio bwa Nyasae kogosoka na ekero ogosoa. Nyasae onye okoira abande buna ebiegwa, baigerie etabi igoro ya Nyasae, baigerie embu ya Nyasae abana ba Nyasae. Ekero bagotara ase obogima obo, bamomanye Yeso Kristo, ere oyogoita ase oboiko bw'ense, agacha koboria bwanyabanto oyokonyosire nabarabwo batare ase oborabu obwo. Chinkorakumia nabana ba Nyasae ase obogima obo, nakonyora kabisa Nyasae obo, Nyasae akonyete omong'ina are omonetu buya are buya kabisa, mong'ina omweng'e omonetu buya, mong'ina omorabu buya bare abana ba Nyasae, mong'ina kabisa okorokana buya omomwamu buya ore black beauty, lakini lakini obwamate bwaye amo na Nyasae tiboiyo abana ba Nyasae. Nabo ntagete ngotangase ng'a nobeke echiemini engiya abana ba Nyasae, obeke ekoroto ekiya ekero bogotara buya ase obogima obo, onye tomomaeti Yeso, ebi naki bire? Bosa abana ba Nyasae. Gento abanto batabanywe omong'ina oria. Abanto bakwana abate ng'a nomong'ina orenge omuya ase ekanisa nigo arenge anchete amatera buya ase ekanisa abana ba nigo are korwa etaisi buya nigo are gosiria emeremo ya Yeso buya abanto betogia ase eng'encho omong'ina oyo amomaete ng'o? Amomaete Nyasae. Tete koraborie iga bana mbarobe omong'ina oyo kero kende batari kogenda ekanisa. Abana b'omong'ina tenango igoro mwensi, motige abachokoro, abana b'okabori baria bare baria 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 bare moyo, tenango igoro. Morosa, abana b'omong'ina tenena igoro, suka ngocha gosia. Hakuna kupenya, tena abana b'omong'ina boronge. Ngondo mobwate amato, gochi more ekanisa mwensi. Beka ng'a abakori mogochi beka amaboko igoro, motochi motige inwe motige. Tata abanto aba bonsi nedini, gose naki moroche inwe? Bono rende onye mokogenda mwensi rende isaransa intwe mbuya more, timoteba ng'a nere manga amo nainwe. Abanto bagochia ekanisa naki bono ora nki orabatebie? Gose bono? Banto aba mbuya bare. Bono onye onye abachukuru more iga, abaibori baino abaibori baino bakogenda ekanisa, bachukuru mbaro batakogenda ekanisa? Mwensi ng'o more? Bachukuru mono mbarokorora ng'a edini esirire ake. Kero naigure bakong'ung'ura, nabo bakorora ng'a onye onye korwa tori buya okore gento ki eke. Abe buya ase erieta ria Yeso. Bwana Yeso asifiwe. Bana ba Nyasae, mariko agoteba ng'a abwo isiko asore ebibe mbire gose bono. Abwo isiko asore chisese ngokorikire pi bakakora egento ki'ebi. Bakoku pi ebenki bitarakori karande mwango. Monto nagatera agatanga mwaki Yeso ng'ana ki? Akai. Agateba mwaki Yeso ng'ana ki? Agateba pastor omonto nagatera agatanga mwaki Yeso notokora egento ki'ebi. Nao tokobera abana ba Nyasae. Onye kore naye moyo ase obogima obo, naye bera mwang'u, bera mwa Yeso. Mete abasacha abarenge orakumia yaani kabisa okonyora omosacha kabisa nore kabisa abegete erongi buya, abegete esuti kabisa nonye emburu buya lakini mwa Yeso takora gento ki'ebi. Takogenda abana ba Nyasae. Intwe nabo basumati buna kwabeire, otokane mwa Yeso bina ki bing'ana? Mbosa ase obogima abana ba Nyasae. Naende somia abana nabo kiaba nabo naigwete ki somia gento ki'ebi. Somia abana naye ekero Nyasae agokonyire, na oitoka tori okora emeremo buya, somia gento ki'ebi. Teema naye gosomia abana, abana bache kogera orokwe erieta mambia, gose bono. Amatanga y'omong'ina oyo goetania koba ekanisa, naende ase engencho asometie abana, nabo okorora ng'a nabwate gento ki'ebi. Nabwate omochoko, gose bono. Tiga endamwamu nakoiraneria, tiga endamwamu naye Nyasae, Nyasae nakonye bono abakore gento ki'ebi. Mbare mbare iga abaigwete bateke, lakini inche ring'ana ki? Nakabeire ekanisa, naende osomire gento ki'ebi. Bono naki roche amatanga aria? Inche nabwate ebiswali binde binge. Aa norete eswali roche ngete, norete ogochwa chimboida abwo noroche aa. Abang'ina tiga amacheso amange somia gento ki'ebi. Tari omong'ina okoora chiangumu chia mia moja, ori pi okoora riria mambia aya. Naro omong'ina onde oria agorete chikangumu ekefurushi ekegima bori kia mia moja, chikangumu gose ire abana kobachire esukuru achie akore gento ki'eke. Enda nengiya igo igwa igwa enda nengiya ere lakini naende gokoragera ragera amo na gento ki'eke. Ragera gokobe gokobeka bono riori mbi oroisane oroche onye okori chikangumu kabisa omogati omogima mambia abeka kera abana bache sukuru gwakora nosomia abana bobe. Omong'ina omong'aini na omong'ina omanyete ng'a naki onye kombwata amisini igo nkoritua ntimbeke erenga mbeke tati nabo omwana arasere korwa esukuru nkore gento ki eke moe. Omong'ina omong'aini ekero omosacha akore chiringi mia moja gokori tati obeke seventy pi gose bono abana ba Nyasaye. Ekiagera bono aye nigo ore omokungu efotokopi gose bono abana ba Nyasae. Eh? Because tokonyomwa omenye emiaka ikomi mpaka ikomi na etano, okanyora etempochea, bado mpaka yabarire burure, erangi yarure oo, naende nkwanya komenta nonya ne esisturi otakeire osiariwu pi, okore gento kieng'u. Buna mokorwa onye nkwanya komenta gochia seino. Naki moroche ere? Omanyete yamate yamate abana ba Nyasae obogima obo ekero omanyete ase oboiko obo bw'ense, naye menya buna omonto ore gento ki'ebi, buna omonto obwate evision ya mambia, omonto orakore gento ki'ebi, orakonye nainwe abasacha morarende naye, naye kwamanya naye naki okobeka omokungu bi gochia abakungu, igo ba ebanchete koba smart, gose bono? Buna abanto bekwa omoringisi abanto bare smart na abakungu intwe tosiegete. Because omokungu atagete ng'a naki omosacha oria okororokana aria obegete esuti obegete esuti maruni oyio oyio ore gati abwo oyo nere nere ng'o? Nere omogaka one ere obeke bono echinisi ebisibe ebi ebisibao binde igo gose nagotambue. Kuna siku abana ba Nyasaye. Mokungu atagete goteba ng'a naki enyomba eria ebwate amabati purwa eria aria nao omwango aria nao omwana abana ba Nyasaye. Obo oyio noro omochando bw'abakungu naende nabo bare abana ba Nyasaye. Abakungu mbatagete kororokana buya, mbatagete kororokana gento ki gosuma sumati. Na amatuko aya bakungu mbaro bakoyaka ekerisi. Igwa abana ba Nyasaye ebatebete iga, igwa, igwa abana ba Nyasaye ebatebete ng'a mokungu taiyo ore mobe natarabekwa gento kiege. Natarabekwa ekerisi egekobambora omonto, gose bono? Yaya naende igo gachia kanya koyakaya ekerisi. Omanyete ng'o abana ba Nyasae, enkosi eye etegere korosigwa buya ekore gento ki'ebi. Korochi chinyomo chiasarekire, abakungu ebatogotera mapema ase engencho babekire gento ki'ebi. Mobekire buya. Chibesa echio tokobanga imokoira. Igo abana ba Nyasae, ase ense eye tomenyete, nense ebwate amatemu amange, nense ebwate amatemu amange abana ba Nyasae, ense ebwate amarwaire, ense ebwate amakweri, lakini nakutangasia ya kwamba wale ambao watatembea kulingana na matakwa ya mbingu, siku ile Yesu atakaporudi watamuraki mawinguni, na tutatembea aste aste pamoja na Yesu tukiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, maana tumesaa kombolewa, tumekwisha kombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ba Nyasaye nabotagete mbatangase koreng'ana mono amariko ase egetabu y'okomanoka 21 omostari okane. Bana ba Nyasaye amariko agoteba amakweri takoba ororo, emechando tekoba oo, amang'ana amabe akere engencho takoba ororo, ekiagera amang'ana ritang'ani aikegwete abana ba Nyasaye. Nabo ntagete mbatangasere baria baratare koreng'ana amo ne chimbu chia igoro, bamwegenete Omonene oyo, rituko ekero Yeso akwire nabana ba Nyasae, ekero egetureri kerabugwe, bonsi baboke abararete ase chitoro chi'amakweri abana ba Nyasae, baria batarete koreng'ana amo nogwancha kwa Nyasae, mbabwate ribaga ria kogenda amo na Yeso. Nabo nsemetie abana ba Nyasae gosaba kwang'a etera ase ogocha amatanga, gose omoyega bw'omong'ina ase abana ba Nyasae, nonya nkwanya komonyora omoboria, omonyore Yeso ase rituko ria rero. Bono Yeso asibigwe. Ekero nacha nanyora pastor aria, nanyora konya gotebia omongwana onde ng'a ng'aki bono. Nanyora konya gosegeta omongwana onde ng'a naki ekenyoro kegotindia ekeragosaria nkeri kiya mono gose bono. Ancha omanye mwango. Manye mwa Yeso. Bono baria more amo okonywa, genda monywe pi motiga. Genda monywe mpaka abaateranie ichore enda. Ase eng'encho igo abana ba Nyasae, ndire motorosia naende buna abarandia. Bono momanyete ng'a konywa amarwa negento eke gose bono? Kogotebia ng'a gachia otige igo onkwange gose onkwanyete. Timokirera bono. Igo omanyete ng'a obonyaka nobobe, naende otige obonyaka, inki okoigwera bobe, naende otige egento ki'eke? Oborogi nobobe, naende otige oborogi, inki okoigwera endamwamu? Gose bono? Nabo ntagete mbate ng'a buna togoiteka ebigeri egesaku eke ase okorandia, nainwe mwatochaya mwange koigwa, mwamwanga Yeso pi amaene, onye togoitaba rero iga naende onyore esura ase erieta eri ria Yeso. Barandi barandirie, baitekire ebigeri abana ba Nyasae, lakini naende baadaye nkwanya goonchoreria, naende nabo bwomete pa. Ah, yaya nagachire abande ase ogoenda gochia. Ekero abana ba Nyasae abarandi abarandi gose bono, twakora emeremo, twarandirie ase abana ba Nyasae, chikurusedi chiabekwa, amatanga aba twacha twarandia, naende gokorwa, naende nabo bwomete buna bwomete gochia abwo abana ba Nyasae. Bono teba ababori buya buya omosacha obagete erongi, na omosubati obagete erongi obwate omotwe omuya. Eh? Eh, gaki noe tari inche tinabarama. Lakini moroche ng'a inche omosacha ambegete erongi, na omosubati akabeka gento ki'eke, ase abanto abwo nomosarete omotwe. Omanye ng'a amatanga ochire amatanga, ong'eire gotura amang'e tobegete chirongi, kanya kobeka gochia gokwama buna egesiti gochia goeka gochia gocha gotara abana ba Nyasae. Emebere eye nigo etongire ase enchera egento ki'eke. Enchera ere ng'ao abana ba Nyasae naende tokonya ng'a onde nare omonetu, onde gento ki'eke, onde okweng'e, onde ore gento ki'eke. Koba ogochia gokira egekomu ng'a naki, erongi eye nabeka. Bono, bono, buya buya, buya buya, engaki eyemo, nkanyora abana baminto basibirie chianga, banekeire isiko korwa moina gochia riria, korwa aria gochia abana abaiseke, chitabwati masikani echinde. Nkanyora mama taiyo onde taiyo, nkasungora, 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 nkagenda nkakora gento ki? Nkagacha bacha koboria ng'a ng'o ogachete. Terera amasikani iga abora, mpaka chianga chi'amasikani chiakanekirwe gochia moino aa isiko magega, nario ngai chikobekwa. Naende mwabeka chipegi, chipegi nchiacha mwasoka. Ah, kieke. Bono masikani taiyo, kwanyora omogaka omonene, omogaka nyowe Nyasae agokonya gwasomirie abana, yaani omwana akong'a Nairobi akorwa, ng'a bono ase eng'encho akorwa Nairobi, ng'a bono yaani bono kende nkeiyo, okogora ekuba igoro ng'a naki? Naye nore omong'ina ng'a naki eh, tiga omwana akwanie ise. Yaani abanto bono kore omwana achete Kisii University achire aa bono agocha asaregete. Naende nagoteba bono, rero iga bono. University eyio ore, abanto bande mbare aboo, naende bakore gento ki? Barure oo. Naende abande mbachiete oo, naende bonsi bakabaritayire, nonya naye nochia orwo, naende abande bakore gento ki eke? Basoa, igo tagotonywa embeo mono, twara amasika, twara amasikani. Erinde yarorokana buya abana ba Nyasae, abanto barorokana buya. Rero masikani taiyo, rero onye nomoibori agokwania, yaani ogokwania omwana oo kabisa okomobumbata kabisa daktari kabisa kwamobumbata goteba ng'a omwana one mbuya ore, nonya omwana omoise, omwana omoiseke. Mpaka baria abakoro baragotebie ng'a naki aye namachiaso obwate, oo amasikani aba rero amasikani atakeire koba, lakini amasikani akorire gento ki eke? Amasikani aborire abana ba Nyasaye. Narosire omonwa Ora, naki moroche gokora? Gento ntokoratigera? Mbuya mono sana. Nabo nare gotangasa ng'a Nyasae bw'obuya, Nyasae bw'obwanchani, aremie enka eye. Naende abae chinguru, momenye buna abanto abagosemeria, ng'a rituko nainwe mokoba abegenwa. Nainwe rituko erimo, ekero omoganda ogosoma korwa bosia, na osome omoganda omuya, togoteba ng'a naki bakorire emeremo emiya, gose okorire emeremo emiya, okorire gento ki eke? Ogacheirwe gento ki eke? Ogacheirwe ogotwa abana ba Nyasae. Igo ng'a abana b'omong'ina twabasabeire amaya, Nyasae bw'omorembe abaremie, Buya mono ase engencho ya mama omino, na negenene ng'a mwaramorendete buya sana, lakini emiaka ekero yaika, nere agakora gento ki eke? Eh, bebo natigete. Bono tiga taiba ase omobwato kache gocha. Buya mono sana. Lakini twabanirie amaya, ntotebe tikobaneria amaya. Twabanirie amaya amaene, Nyasae abakonye abachokore omokina buya ekanisa iga monywe mache onye ase mogoeta, mogotara amo nebibilia momenye amatuko amange. Lakini mogotara amo nense momenye amatuko amake. Ninwe morachore. Gose bono? Chisimbi mobwate chingare chingare chingare, beka ebuku menchoro. Gose bono? Kwamanya gosoa gochibita moino mwasoa buya. Gose bono? Chimia chiasaria abanto baria bagosoa gotiana onsi basarigete, gose bono? Chimia chingare kobwate manya ng'a abande mbabwate naende abande bagorete kare igoro kwagorete, gose bono? Eh, ogwatumeka buya. Tobwaneti amaega? Ase eng'encho narosire omonto tiga nsabe, ng'ina nigochiaria egento eke, kere giachire gochiaria, tobasabe ekero chinki chiaikire. Tekoba boigo? Twabaganirie amaya, Nyasae bw'omorembe tiga abasenie. Tosabe. Nyasae, twakobakire mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Gwakwana amo naintwe, buna koreng'ana Nyasae kwarora yarenge buya okwana amo naintwe. Nigo twaribakire erieta riaye ase engencho gwatokoreire amaya, naende gwatoeire oboremu obonene, na ogosemeria okonene gotakoera. Nyasae bono konya enka eye, na konyia ogosemeria Nyasae oito okonene, ng'a Nyasae ekero naende baramenye koreng'ana amo nogwancha kwao, Nyasae nobwate okogotara amo nabarabwo. Na bonsi abachire ase engencho y'omoyega bw'amatanga bw'omong'ina oyo Nyasae osesenie kera oyomo oito, Na noyo otaratooreka Nyasae tagoitabe atare koreng'ana amo nogwancha kwao. Ase naende ore etabu keria kerabwate kende amo naintwe, ekiagera twasabire ase okwera ase Kristo nomogori oito. May God bless you abundantly. Bono John Kennedy, Kennedy njwa, Kennedy njwa ne family yao, omong'ina oo, na abana, na baria bonsi bacha ase engencho ya Kennedy oyo na omong'ina oye. Ng'ina biara nare, ise biara nare, bakayoe nao bare, bonsi baria nabagocha ase oyo, togende igo togotira igo togokora, efamiri engima ya mwamorimo mwa oborume mwakoretwe ase ogosaberwa, lakini amo nkorarete abanto buna nkobabeka iga. Ng'a ekero esemo eye iga egwakwa ebicha yoka ekore iga, basi. Tenena bono moga, tenena abwo, tenena abwo. Tata morusie ebicha, morusie ebicha engiya buna esemo, esemo naye kore ase ogosiria bokoyoyo. Tata buna ase emo tiga teme oyo. Bokoyoye, bono oyo nasirigwe. Lakini rende yaani mama mama oyo ga oyo chia bari more ase ase bakereri tena tena kwese arabu basi tena bara kwebita akwebita kurwachi ake bicha oya bono oya eh arusie bicha arusie bicha bali gwakorde bake saruti bagende basi genda genda mama genda genda bono. Bono buna mwatenenire buya igo, kera ritana gochia bosio nomong'ina oo na abana, na iso biara na nyoko biara onye barabwo basike gocha oo, baakwe ebicha. Good. Korera ya mong'ina bochere naye aria, kwabakire tata? Oye. Kenneth, inchuo nainwe bosio, mogake abaibori oro siko magega inwe, abaibori siko magega, abako ba Kenneth siko abwo, abana bamwabo Rebecca, mwarigia gochia aria, ebicha ekwa baka buya ne ebicha bagochia konya koinyora kumbukumbu. Famiri yaye, onye gokoroka Rebecca. Gose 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 nomonto korwa okare komoroka korwa sobo korwa sobo ase akarwete onye kora suka gocha naye sokoro yaye nabo aratokora abang'ina moke mbaro barabwo. Morisia ogega nchigocha sabera ange ekeombe eke iga nchigocha morisia ogega sabera ekeombe eke mwake saruti mwende mokia amaboko igoro. Mokia amaboko igoro iga, naende imokia amaboko ase abairi aba, basabere. Omonene Nyasae, mbuya mono ekiagera kwaretire abairi aba korwa are na ang'e. Bono basesenie ekero barairane berane amo naye, na abachokoro na abamwabo bagotigara iga aiga, ogenderere kobarenda na kobaagata. Ase erieta ria Kristo Omotooria. Kiswahili. Haya, mjaja ako wapi? Sasa mnazimwenza. Ekoreria gocherera ang'ayere ure mjaja wa wa mambo chere. Eh? Ekora ya baba. Oh, ndio uko hapa. Ndio, sema jambo moja. Sema jambo moja. Nabakwanire mwensi mbuya more, inche mama omwabo Kenneth, ebisibe Nyareso nkorokwa koruka ebirichi, bore ase ekorera yane ase okorara, na amakweri noyo are, na intwe naro toganyete. Mwaete noyo abeire ekorera. Chikora chiaye chia bong'aichoro chia Ken ng'aichoro chikora chiaye chikora chia Ken. Oh, huyu ndio mteta mpake mzazi mlezi mwenza. Sema jambo moja. Hamjambo wote. Kwa majina ninaitwa Pamela Ayo from Kisumu. Huyu ni Kolera. Kolera. Eh, Asanteni. Asante sana, asante. Korango iga. Oyo okobwatia iga akorokwa Eunice. Eunice inchuo gocha ng'ora. Inchuo Eunice ng'ora. Eunice sukango bosio na abana bao, na abanto bao. Good. Onye ko kore ise biara gose ng'ina biara Eunice kobese naye. Ise biara gose ng'ina biara. Onye kore omwabo Eunice kochi bosio abwo. Ekore omwabo. Bono ekanisa nainwe bachoini bono soa sikochia bono mwensi. Soa ase elaini eyemo sikochia bosa ase abwo kanisa. Lady Jane ase aria onye abanto baye baroche ane ere, gwakorire? Inchuo akomorisia Abednego. Abednego yacha. Tiga tosabe. Omonene Nyasae, Tata, Omwana, na Omoika Omochenu, nakobakire nakoire obonene. Nakoiraneria mbuya mono ase engencho y'obuya bwao na oborendi bwao Yeso. Korwa Nyasae oito, enka eye iga gwatimogetie omong'ina Omonene, Gwatenenire kera emerori buna tware gokorangeria Nyasae oito bw'emeganda emenge goika rituko eri iga, naende twakobakire riere buya ase engencho y'obonene bwao. Twachire ase engencho y'okoyia abaminto tata b'emeganda emenge, twasabire aye nomoremi ore ang'e okore egekone na amakumi tata b'emeganda. Onyare gosiba na ogotinyia amariga ase chinchera chionsi egekora kogwenerwa. Bono eyorokie kera ase egetambo keria abairi na abasani abachire Nyasae oitwe korwa rituko riria atimogete goika rero iga, kobegocha na kwenda twasabire ng'a emeroberi yonsi twanyetigire ase ore okora amo na kera oyomo, naende oirane amo na kera oyomo noborendi bwao bwa igoro, na intwe tokorende ng'a mbuya mono ekiagera kwagwenire. Tiga ogwancha kwao gokoreka ase emeroberi yatigaire ase ebiro ebike, biorokie kera ase ring'ana ekiagera ore omwegenwa, nasabire goetera ase erieta ria Kristo Yeso ere Omotoori omuya. Mbuya mono. Mwaterete mwanyetere mwatere kwaye. Basi inchu bono tera mwekane inchu. Inchu gocha motere mwekane. Inchu amogere nomonwa oyio inchu motere. Tata babekire ekenanda kiabo batere nomong'ina oyo omwana oyo ominto. Mbuya mono ase ogotera okuya, Chinifomu chiria chingiya chiria mokabegete aria, ngotera more bosio aa, igo nainwe kana kobeka obokano bwaino ang'e. Buna bagokora iga ntorangerie chikwaa chitere chingaki bono ekero twakore tiga onye gwacha kwa niaba ase eng'encho y'efamiri eye korwa sobo Margaret, abana bamwabo. Kwabatorokire tata? Omwaka naro ogocha, momosiekere isiko nere tiga arusigwe morengari oisio. Margaret suka gose ne family yao Margaret. Margaret efamily yaye baria barusa o Margaret bana bamwabo ababori baye inchuo hapo. Abana bamwabo ababori baye songa hapo mbele. Bono aye kora ngosa. Tiga tosabe, Muya naende Nyasae Tata oito, mbuya mono ase omogaso oo bono, chingaki echi iga Omonene twachire ase engencho y'okoenia makomoke, mbuya mono ase engencho y'amatuko aya kwamoeire, naende gokarora mbuya atimoke ase chingaki echi iga agochia kobekwa ase enyomba eria Nyasae, mbuya mono ase obuya bwao. Ekero togokora Nyasae ekero tokoenda ase chinka chiaito, mbuya mono ekiagera ogendererete koa abaminto oboremu, naende genderera kobakonya, naende obasibe norokini rwao, ekiagera omong'ina babo aitiekire korara. Bono iga genderera koba amo naintwe emeroberio ekero ekoera, obuya bwao bororokane inse y'amabera a Kristo Omobooria oito. Amen. Efamiri ya Mesaka, Omari. Inchuo gocha naye, onye gwacha ase engencho y'efamiri eye y'amanene o baba, naye inchuo aa. Eh? Eh. Eh, bono okorega naye okogenda okore. Baria barwete bare abaisa biara omwari, abang'ina biara bakoyoa esikobo chiabo, esikobo chia mbuya oyokoroka omwari omwana oye, chikagocha ase ase abachokoro bao, chikobo chibo chiakoigwa, chikobo chimosongo. Bono rubera biarenge gochia abwo, omogaka oria ekorera noborori oria, oria. Basi, arusi bono. Kirango igo. Igo ng'a nachagire buya mono ase ribaga. Inche oyo natenenire aiga nabo nkora nkorachitamboa amarieta na ase nabo. Kwa majina Patrick Okwena Mwinge kutoka Bomachoge Magecha, igo noo tware korwa ne company eye. Inche gochere buna mwaka motogiri, gochere inche mbaba, tindi komoroka korera, gekogera iga are ng'ina koro omwana one, momoroche iga aria. Igo inche mbaba nkomorangeria, baba oyo ekero omwana oyo one arenge iga iga esukuru eye ya Matunu, Omwana one narenge orenge gosomia aiga okorokwa Kengere, noare aiga, noachete bwo enka y'omwana oyo one. Ekero natagete komorusia ororo, Baba oyo bochere iga angete akarera agateba, Omwana oyo tokomorusia bwona aa, nere ocha gontindeka. Omwana oyo buna momoroche iga, abache korwa nabwo aba, omwana one nere oyo. Igo bono buna mwamotogirie, naende mwamorangeirie emiaka akoorire, iga mbuete emiaka ebere korwa okoiborwa kwaye. Igo rende nkobeka pore ase enka eye y'Omari ase ogosireria baba oyo. Naende narorire abanto abange momosigete korwa sobo ao ao ao. Igo ngoteba mbuya mono, omwana one nara nakore ogosaba. Thank you. Ng'oria ogosaba. Tosabe, Omonene Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu, mbuya mono ase ribaga eri twachire enka eye ase esherehe y'omong'ina oyo orarire. Omonene twakorangeirie ase erieta richenu ria Yeso Kristo, orue okogwenia na okoremia ase abana baye mpaka abachokoro, amo naintwe abatwacha koba kirori na kobaa pole. Lord my father, karue ogosesenia ase enka eye and peace. Igo nasabire nyegenete ng'a Nyasaye nokore ayio ase erieta richenu naende richenu ria Yesu Kristo omotoori oito. Amen. Mbuya mono etimu ya Rebeka ena gocha gocha mbuya mono ng'ori morai. Mbuya mono ase okong'a ribaga ake, lakini nabeire buna nkogechigwa narenge mpaka bacha konywa bacha kogechigwa kogenda. Eye tari kwaya yarenge nekiombe, ekiombe gi'ekenyoro gia chikoni, lakini nkorototana tore buna bono twachire korotota omong'ina Florence. Bono Florence nabo ogocha motwe na omorai oria obwate ebahasha tomoe egere tosoke. Bono moe ebahasha bono moe ebahasha mwake ebicha tata. Eh, ng'ai bare? Yaya chisa chiane mong'ina gaki. Nyandika gandiri nyiki koranche. Gosari tore. Ekeoma karango iga. Mbuya mono gaki mosenigwe. Motobea, motobea mogende mobeete. Kende mosasogete kende mbuya abeire. Eye atagigwa iga. Rebeka ng'ai are? Ekeombe ki'omoerio eke bono. Kennedy omae korwa orete etimu engima yo esaberwe togende. Korera Sibia gocha koranche gocha korera Sibia gocha ase group tambulie mlitambulisha hapa ekorererie kogusibia oche gocha. Ng'o oria ogosaba korwa ase ekeombe eke? Ng'o oria ogosaba? Ng'o oria ogosaba? Abasaba. Sabe, omwanchi Nyasae oito oyore igoro mono, twakobakire na kogotogia na komoika igoro ase emegoro y'engiya y'Omonene. Turi abaya gochia bosio bosio bwao Nyasae, tore abanya b'ogokumia, twasabire otochene otosibie namanyinga aito ase omosalaba Nyasae, tonyare kobwenera amatuko onsi. Ko twaika ase egetunwa eke ase engencho omong'ina Brian ararire, engencho y'omama omwabo Rebecca oyio ore omwana one Nyasae akoruka, Twabekire asore Omonene abana baye, abachukuru baye Nyasae, onyare kobarinda chiiko bagosoka bagosoa, na emerori eye yare ebiaga Nyasae oito, tiga obakwe na gotogigwa. Bono kaba amo naintwe gotwakoria obonene bwa borekane ase onye gose omoturi oito. Bono ekwatera nko kwaya sibia nacha. Omorisia mbuya more ase ribaga ase chingaki echi yatorire obotoereru obuya, enyangi ya mama eng'ang'a ere koera, naende tiga ere buya ase eng'encho nagotoire ribaga eri twabeire ase egetii eke, ekiagera nobuya bwaye bwagera twachire ase egetii eke. Nyuma ntaracha nka ntaraicha ase efamiri, abanto barwa Oasis ase omwana oria one bo boy Bonny, ng'ai more? Oasis, Daktari, just come here and wave. Oasis. Bonnie, where are you? Take a photo with your colleagues. Huh? Sawa, thank you. Aya, bono tiga tiga mbeke ase ensemo y'omogano oyo omong'ina omochokoro oye abe ogotosomera omogima omogano oye. Borika, ng'ai ore? Soma omogano magokoro. Toire ng'ora ase omogano omosangererekano toraere mogokwanania. Pastor tarakora ogosaba kwa omwalimu ogokwanania. Baria nkogosa more baria bagokwanania gati aria. Tiga tosome omogano magokoro, igo ogochaka igo ogoteba ng'a. She enjoyed good health until January 2024 when she started having minor complications which required regular hospital visits. She became more ill in April 2024 and was admitted at Christia Marian Hospital where she underwent major scan and was diagnosed with pulmonary HTN and later lung complications. She was put on medical and home rest where she could, she could do regular hospital visits for checkups until her demise on 28 second, second month 2025 at 6 a.m. in the morning. Thank you for listening for the eulogy of the grandmother. Thank you. Mkaji. Yamano. Ah, familia mong'ina chimwesi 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 gocha chimwesi familia mong'ina moimoke gocha Mbuya mono eh, barandi intwe gocha mwesi bari mora eh, bari mokogamba eh, mware gwancha mosike tosabe gosaba gwogatoma gotiga mogambe mpaka morose moracha gokora buya eh, mbuya mono twabaganirie amaya eh, naende twarorire buna koreng'ana Nyasaye abakonyire abaretire obwaro obo naende nabo toroche ng'a nabaremu more nabo mobwate ogosemeria ng'a omong'ina iga atimoka eh, wa omong'ina iga atimoka bono igo eh, nainwe kong'ia orogendo komore moyo omosemerie Omonene oyo rituko erimo Yeso kagochicha oche komena amo na mama omino gose ababa omino ekero ako Yeso akoirana riria akoroche gotuonya. Igo twabaganirie amaya abarisia bono ngai bare inchuo gocha abarisia tosabe abarisia na abarisia na amaega iga efamiri eye iga tosabe tobae chinyororo ba baragambe eh. Igo ngosaba na pastor asabe erinde totebe ng'a twakorire obwaro obwo. Eh, ngosaba tore na tobakirire mbagokira tosabe. Nyasae oito mbuya mono twakobakire. Ogwatokonyire Nyasae korwa mambia chingaki echi iga, igo togoakera ng'a mbuya mono. Egi yatoretire aa na gotobeka Nyasae nase engencho y'ogotimoka kw'omong'ina Esther Nyasae oyore okoenigwa rero rituko ria rero, naende amang'ana gwatobekire aa Ase omoroberio obeire omoteruru mono, na twarore amaene okoboko buna kwarorokanire, na twarore buna koreng'ana omong'ina Esta agwanchete, na omoroberio ochire buya, riireta riabo ribakwe. Twaretire abanto baye bono ase obosio bwao, abana baye goika abachokoro, goika abachokororia ase obosio bwao. Nyasae togosaba ng'a obasesenie, naende obarende, obabwate okoboko, otaramana barabwo, obae ogosemeria okonene bosio bw'embeera. Nyasae itekera abasomba bao goika abarisia Nyasae twabaonchokanire ase engencho y'okobasabera. Nyasae nigo twasabire ng'a eki gioka kware kobakonya amatuko ase obogima bwabo, nkeri ng'a bakomanye buna aye Nyasae, naende batarenge kore inse ye chimbatero chiao, goika Nyasae rituko riria okenie oboruoti bwao, moche tore moyo. Nyasae oito togoakere ng'a mbuya mono ase engencho y'amaya ayio. Nyasae bono agenderere gotorinda twensi abwo twacha ase omoroberi oyo iga. Nyasae oito okonye kera oyomo na ekero kera oyomo akorwa akogenda ase goika ase enka yaye, Agoakere ng'a mbuya mono ase engencho y'oboraai obuya. Ase naende orage torande ase ebitambokero binde ase engencho y'ogochia koenia omong'ina, ase arabere Nyasae ogokonia oboruoti bwao, ogende amo nainse naende otebe twakorire, na ekiagera twakoboririe ase okwegena okonene ase erieta richenu, erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Komentana, Tata Nyasae, twakoiraneirie ng'a mbuya mono, ekiagera kwabeire amo naintwe. Ekeene buna twakoboririe mambia, kwabeire omwegenwa ase tore, ne chiprogramu buna twakoboria chiagenire buya goika chiaerire. Bono Omonene ase chingaki echi twaretire efamiri ase okoboko kwao. Intwe buna mwanyabanto ntobwati kende torabae, korende twakwariganirie Yeso, aye okoremia na koreta oboremu ase chingoro chi'abana bao, aye oremie efamiri eye, obae ogosemeria gwetandete amakweri. Na barabwo bamanye ng'a rituko erimo mbarwe ase oboiko bw'ense, kera oyomo ebeke buya ase ogocha kwaye ria kabere. Twabatigire inse ase amagoro ao, twasemeire ng'a Yeso nobe amo nabarabwo, nobarende, nobaraae, nobagate nokoboko kwao kwa borio ase amatuko abo onsi, goetia twasabire na gosemeria, goetera ase erieta ria Yeso Kristo ere Omobori oito. Bono tokobaa rikondo eri. Mokorora mbuya motwakere mbuya mono, nabo tokorora buya. Naende mogototebia ng'a mbuya gotwakera togende, naende nabo tokorora buya. Oro rikondi eri. Pastor mbia. Alo. Pastor mbia mono ase amasabo. Gocha ase family. Bono chingaki echi toire vote of thanks alafu tumagokora. Vote of thanks. Abantu bomonene nabakwanire iga torore tobakire ng'a mbuya mono ase aria onsi mwabere motokorera amaya ande ase okoremia efamily ya mama Esther Bochere Maranga tongore ribaga eri gwakera omopastor Eric Konyamira West Conference ase amang'ana yokoremia ase efamily naende twensi gotoa gosemeria kwa kare na kare tobe tokomokora omone Nyasaye. Second vote of thanks igekogenda ase ekanisa ya Matunwa ase Nyagusira arenge omosiliki na abakristo bamwabo abadikon deaconess ase egasi mwabere mogokora amo eyere engiya na chikanisa chionsi chie district ya Matunwa na chiri chionsi chiarware twabakeire mbuya mono twakeire omochi mwa Monyoro family korwa ase omong'ina Esther Bochere arwete twakeire efamily yonsi abachukuru bonsi be efamily eyio ase ogotokonya babete bagotokonya naende anene ase ogotoika ang'e abo twabakire mwensi mbuya mono Nyasaye abasesenie. Twanyorire abaminto korwa Matunwa bamete Nairobi bakoba ready by Mesha Kakumba mbuya mono for your financial support na amasabo mwabire mugotokucheria ase engaki eye yonsi. Naakeire Mwamaranga family, the larger Mwamaranga family, masabo gesusuka bosi boronyi ase obomo bwaino bwonsi ase ogoika efamily ya Boruma ang'e na kobaremi bonsi. And vote of thanks ekogenda ase medical team ya Nakuru for prayers na financial support. Na bari b'echikoni twabakire mbuya mono ase egasi mwabete mogokora engiya twabere mogotoigotia ase engaki eye yonsi mpaka bono twaikire esabari y'omoerio y'omong'ina mama Esther Bochere. Twairire chingaki echi gwasabera ase mokogenda mogende buya naende twasabire tata Nyasaye anyare kobeka omoyo omama Esther Bochere Maranga ase obogima bwa kare na kare. Mbuya mono. Bagati mbuya mono. Igorande kende ekio ndamete ase eng'encho oyo ominto okwane mbuya mono orure nkwane engiya. In fact, inche ndate mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono ase mokoenda Nyasaye abaseni muna mwaikire moike buya muna mwacha buya na mwende buya mbuya mono. Utatwaliwa au utaachwa? Baba naye mama wakiwa pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Ndugu na ndugu yake wakiwa pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wewe na rafiki yako mkiwa pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Swali, ndugu yangu, tafakari sana. Je, utatwaliwa au utaachwa? Swali, ndugu yangu, tafakari sana. Je, utatwaliwa au utaachwa? Nijokora emirimo eye emekong'u nyasaye abairane chinguru echi mwatumire bono nkwira ribaga eriga ng'e omopasto oito erinda aongose eshere eye bono. Mbuya mono otambe kera abanto baikire ase muna abande bagosareka chinkoro baba na amayanda amange ase eng'encho bakorora ng'a oyo mwabo ochire pi naende ng'a mbakomorora lakini buna abegeni ba Nyasaye ekitwegenete ngeri ng'a omonto iga arwete ase amaraba kana orakora gento ki aye na ase amaraba amariko akoeresa naende ngeri ng'a onye naye oyo orega bono ekero obwate amayanda amanene na amariga amange ase eng'encho ya omong'ina Esther kobekwa iga oinyore na komanya ng'a naye mambia gose matuko akobwatia naye nkobekwa ore ase muna ekogera onde taiyo orasoa ase oboruoti bwa kare na kare atarochi gento kiege atarochi amakweri. Bono kobaere kobaeresa ng'a rera mono ase eng'encho abanto mbatakere korera na amariko agoteeba ng'a morigie abanto bamaete korera bakore gento kiege barere ase eng'encho abamwabo banyorerwe amo na amakweri lakini naende mokorera morere muna abanto mobwate gento kiege ogosemeria ng'a rituko erimo ekero egetureri kerabuge bonsi baria bararete ase etoro chi'amakweri ase oboiko bw'ense mbaboke kera amariko aa akong'enekeria na kong'a ogosemeria ng'a kera eriso narikore gento kiege narimorore omoboria ekero akoenda eria kabere. Lakini ase amang'ana akare bonsi mbaboke bono bamorore omoboria, lakini abarakune Yeso na kogenda amo nere mbaria bamenyete na gokora koreng'ana buna gento kiege nogwancha kwaye. Igo togoika aase ase buna aya, naye ekero okorera, naende orache ekiina kia boronge, ng'a na Nyasae agokonye, na rituko erimo ekero oratoke korora ase oboiko bw'ense, orwororo buna omwegeni o Nyasae, oyo oratimoke ekero amoganyete. Igo twabaganeirie amaya, bono omong'ina Esther nao arabekwa, nao arabere, amoganye Yeso ekero agocha eria kabere. Igo enyomba eyane arabe gakobekwa, erinde ase amoganye Omonene ekero akoirana eria kabere. Igo ng'a efamiri yonsi twabaganeirie amaya, Nyasae abae chinguru, amo nogosemeria, nainwe motenene buna abegeni, buna koreng'ana nomong'ina oye abe gakoba omwegeni ase amatuko amange kare moyo ase oboiko bw'ense. Bono tokoa abaiga ribaga bagoika inse aria, tomanye gokora ogosaba, erinde tobatebie egekobwatia. Bono nabo mogo. Waliwafanya watumwa kwa miaka mingi, waliteswa, walibeba mizigo Waisraeli, wengi wao walikufa huko Misri, walilima mashamba Waisraeli, kazi zote za kitumwa walizifanya, walibeba mizigo Waisraeli, wengi wao walikufa huko Misri, walilima mashamba Waisraeli, kazi zote za kitumwa walizifanya. Walilia, walilia, kilio chao kiliunguza Mungu. Akasema, nimeona mateso yale wanayoyapata. Walilia, walilia, kilio chao kiliunguza Mungu. Akasema, nimeona mateso yale wanayoyapata. Mungu wasikiliza wanyonge, wale wanaogopa siku zote, hata kujibu nawe ndugu yangu, kilio chako amekisikia. Mungu wasikiliza wanyonge, wale wanaogopa siku zote, hata kujibu nawe ndugu yangu, kilio chako amekisikia. Unapokuwa kwenye utumwa wa dhambi, unateswa, wafurahia maisha yako. Nyasaye oito twakobakire mbuya mono ase eng'encho obuya bwao na ekero kia obogima tore moyo nigo togokobaka ase eng'encho eywo. Nyuma Nyasaye yogotoka kwa omong'ina Esther akamenyire ase oboiko bwa ense emiaka emerongo etano etato na kianda na etato, Nyasaye twakobakire ase okomenya kwaye. Nyasaye naende bamuna yaikire atimogete korwa ase oboiko bwa ense, rero nkomobeka tore ase enyomba yaye ase arabere gakoganyete. Nyasaye intwe bare emirimo togokora, na okobeka omonto ase arwete ekiagera nabo gwatogerere eira, bono ase twamobekire Nyasaye, nigo twasabire ng'a amaraika ao anchokane embere eye iga, anyerende Nyasaye goika omoerio kegwenia oboroti bwao. Nyasaye naintwe abatore moyo, ekiagera ntomaete ng'a naintwe ntokwe, Nyasaye oito atokonye koba abegenwa ase oboko oboiga bwensi na koreng'ana ne chinchera chiao, Nyasaye netoka naintwe ntwarara, torare Nyasaye buna abanto bogosemeria. Ase abana twatigire efamiri ase obosio bwao Nyasaye ekero emeremo eye yakorekana Nyasaye oito batware gosemeria okone obae chinkoro chinkong'u Nyasaye chi'ogosemeria ekero twasabire ase okwegena ase Yeso Kristo omobori oito. Bono nkeri ng'a omonto iga arwete ase egento kieke ase amaraba, na intwe ekero omonto abeire kagotimoka chitoro chi'amakweri nigo tokomoirania ase egento kieke, nigo tokomoirania ase amaraba igo ng'a eyio nere emeremo togokora buna abegeni, monto taiyo ase akogenda, nigo tokomoirania ase aruete, erinde aganye okobokigwa gwa kare na kare. Igo ki togokora iga, nigo togokora keria Nyasae oito atochikire. Bono efamiri, nabo tware gosaba ng'a mochokane moche gocha ase eng'encho yokoruta amaraba, efamiri inchu gocha, tobeke amaraba aya iga. Unateswa, wafurahia maisha yako ya dhambi. Unateswa, unapokuwa kwenye utumwa wa dhambi. Unateswa, wafurahia maisha yako ya dhambi. Unateswa, wateswa bila kujua, warudi Misri, dhambi zimekuharibu, ujitambue. Waitwa majina mengi, waona ni sawa. Yesu amekuja kwako akuokoe. Wateswa bila kujua, warudi Misri. si nyingi. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Futa machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Futa machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Eko omorisi Justin oururi baga tusabere na amaoga aria bare amaoga anyaro ache gocha igere abekwa ase omong'ina tokore egepindi eke iga. Gosaba tore. Mono usabe oyori Nyasaye tata omwana na omoika omochenu bakomisi korikoiranere ekiagera chere omwana oo bono oiranire ase riroba kobwatekana ogochika kwa obokumu nabo goteba ng'a ase riroba nomorairane ekero mwakumutwe ase ense. Baminto aba bakorire emeremo emiya Nyasaye obasesenie naende ogende kobakonya ekero tokona koenia abaminto baria twagotuka bare moyo toena na omoyo ekiara gwatotigire tokore emeremo eywo chitingaki echi ase onde bwensi okorara. Endelea gosesenia abaminto abaire bakwirwa ase emeremo eye korwa buna yabachagete goika rero iga echandire bakorire emeremo emiya ase eng'encho okomoenia omong'ina. Bono nkoenda tore ebitambo kero kende ekero bakogenda goesibi na gokora ayande Yeso ogenderere kobakonya nabo bamanye ng'a nobaganetie ekiagera twensi igo tore ase orogendo oromo. Okogosaba gwaito ase erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Amen. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha Maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuyajui, tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Intwe twensigo ikatokwe obogima bwetu nigo bore obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire torende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabwatikobuwa ase tore intwe twensigo ikatokwe obogima bwetu nigo bore obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire torende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabwatikobuwa ase tore nonya tokorera ndigatore Mwana witũ Nyasaye mbuya mono ekera kũrũgesa omong'ina oyo akararete abana bao abashiriki be kanisa ya matunu ase omong'ina arenge oyomo obo babere bagwechandire nkeye amatuko ayo onsi echiwiki ibere na rero iga yabeire erio omoerio twamobekire ase amaraba Nyasaye bono twasabire obuya na oborimo ase nkeye iga ogendere kobasenda kobasira abasani ba omong'ina bonsi abagenda ntomaete ng'a nobaiki buya naintwe ekero tokorwa enke oyerende twasabire togente ase eritara tomotori oyo. Intwe twensigo ikatokwe obogima bwetu nigo bore obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire torende goetera ase ogokwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabwatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Ase ritukerio omonene nategekereriga korwa ase amaisabo obororo bw'amakweri titokobonyora rinde emechando y'enseye toyetige enseye ekiagera mang'ana eritang'ani aikire goetahe. Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri. amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokorera tiga torere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chimbera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde.